pinapalabas. Nalaos ti pungtot ni Don Esteban, idinamuan na amasikog ni Lolita anasangputan na. Kinunana anabatadon ti panangluko, wenno pan nakikamalala ti asawa na. Nupay kasta. Kinuna ni Benito, nga awan met ti ure asino alalaki anakita da, anakarelasyon ni Lolita, kabayatan ti kawan ti Don. Nakapungtot lang ni Don Esteban iti dayta nga imbaga ni Benito. Iti papanda Don Esteban kan Benito iti away. Imbaga ni Ama Josep ti kasasad ti talon. Imbaga na amang rugi damanan nga agtalon para iti may kadwa pa nagaapit. Kalpasan dayta. Inyawis ni Don Esteban kada Ama Josep kan Benito ti ipapanda iti turod. Gaputan na patag ti pagsaritaan da. Ti may papan iti naikali agamang ti imbaga ni Don Esteban kadag iti dua. Ket itagagayem. At tuwin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! No makita ni da kayo ti sinyal na ibagbaga ti mapa, rogiyanan ni da tayo tagkali. O anya, mayat ni da kayo, Jose, Benito. Arreglado, senyor. Arreglado, senyor. Muy bien. Saan nagdanag ni da kayo na dos? Dakil to na party, titid ni siya kada kayo. Pagyamanan niyo na senyor. Dayjay akinabak ng tisong bati karkararag ni Amarigrigat. Ay, agpaiso ti kinuna ni Ama Josep, senyor. Ala, kasjay nga ruden titulag. Sumangat ni da tayo iti bantayin don bigat. Awan kayam, Josep. Senyor. Ikan ni siyak ni Sika iti maysa na kabalyo. Napagsakayan ni Sika iti papantay iti bantay. Ay, agpaiso, senyor. Si? Narigat met na nakasakay ni da kami kini Benito iti kabalyo. Kat magmagna ni Sika. Masapol nga damit kabalyo ni Sika. Agyamanak, senyor. Naimbag kaunay. Oh. Dayto iti pagsakay makabalyo into nagpabantay tayon, Ama Josep. Uy, ay nagguwapon ti itad na akabalyok. Agyaman ka, tadda kayat ni Senyor Ken ka, Ama Josep. No saan lang ataga po iti amaw, may papan iti naikali agaman. Jakla mamaatin nga ikan na kay iti kabalyo. Gusto ka, Benito. Agpaiso ka tinga da naikali abalito. Ay, sus, agpaiso, Benito. No, agpaiso. Ket nakitam amis mo, idi naikali. Napay nga, adi mon malagip, ti eksakto na kay kalyan na. Adun, atawan tinapalabas, Benito. Ay, no sakti si ka. Sinapol kon tinakay kalyan na. Anya? Numabirukan tayo. Siyempre, kukwa ni Senyor Esteban. Ang mga no, awan to ti ibingay na kadata. Agdua-dua ka ni Don Esteban. Ay, agom ni Don Esteban, Ama Josep. No saan nga agom, saan kumang aglaplapusanan ti kinabaknang na? Ken saan kayo kumamait nga agrigrigat aman nalon? Apayakas na ti bagbagam, Benito. Gapot hamok ti burik ni Senyor Esteban. Wala niya pa ti burik ng ibagbagam. Isupay lang ti amom. Ti amo tayo. Well, agpaiso. Ngem aglablabesan. Naagom launay. Bendrita. Da kayo matgayam, senyor. Adda ipaaramid yo. Kasarita ni siyak ni Sika. Maipapanitian niya, senyor. Kangay saanen nagsubli dagiti muchacha. Gila bandera kanti kosinera ni Sikan ti sumokar. Kapilitan matakastan, senyor. Tani, jakon makaawid iti balay mi. Gapo iti kaado ti trabaho dito i Villa.
Gracias, Pedrita. Tauray saan ay mandar ni siya, ti panagtalinaed ni si Garito Villa. Kat saanen na agawin ni Sika. Makitak met, kat kasapulan nyo ti agasikaso kadagiti kasapulan nyo, senyor. Saan na madanagan ni Sika, Pedrita? At aumento ni Sika. Doblen ni siya ti sweldo ni Sika, nakadkadwa ni Benito, na agtrabaho ni Villa. Agyamanak, senyor. Bayan nyo, aramidag ti amin a trabaho. Kabaulak ti trabaho dagijay dua amutsatsa apimanaw. Gracias, Pedrita. Ulitin ni siya. Madoble ti sweldo ni Sika. Kastamat ti sweldo ni Benito na esposo ni Sika. Agyamanak unay, senyor. Maragsakan lakid din ni Benito, no ibagak dayta nga imbagayo, senyor. Nukasta, agyan kamutten dito Villa, Pedrita. Kapilitan, Benito. Sa bagay, adamot basit akas la balay ko di talikodan ti Villa. Ken awan metlat ka balaytan, adamot ijay syudad dagiti anak ta. Wan nga, Rod. Dagijay man latarakan ko ababoy ti problema. Ila ko mong dagijay baboy mo. Babasit da pa'y mat. Kahit kasano nga roden, kumutong dalaeng no di mo to maisapar ti mapan mangpakan kadakwada. Kasaritak ni senyor para iti dayta. Alah, makamuka, Pedrita. Total, si kamot tiag trabaho. Iso akita no kabalam wano saan. Ila ko laengan ni Sika dagiti tarakan ni da kayo iti balayo. Kastati ko na ni Benito, senyor. Kaya't ni siya, naagtalinaedan ni da kayo iti esposo ni Sika dito Villa. Kaya't ni siya, nabantayan ni Sika ni Lolita. Apay, senyor. Kagura ni siya, ti traidor na esposa. Senyor. La traidora! Saan laki din na siya ti padre ti si Cogniso? At da kamalala ni Lolita. Senyor. Saan ka kumang agungat? Ngam, amang ano nagriro kayo? Manipod na pan kayo ija Espanya. Saan ang nagpaspasyar ni Senyorita Lolita? Uray na panla ko maijay kasa ni mamangnak at saan anapan ijay? Ni Senyora Agusta ti masansan a pumasyar ditoy. Makitan to no ipas ngay ni iso ti sikugna. Makitan to. Senyor. Ala, ngalpasan ti saritan. Alaen ni Sika dagiti amin nagargarat ni da kayo iti balayo. Agian ni da kayo iti basit na kasa ni Benito di talikod. Unak tumay tagas talangan ti aramidam bakag. Benito, anya ti makunam ita, tadito'y tangagyan. Anya ko matimakunak. Nagasat tangata ta makipagnaagtan dito'y. Masiguradok asaan tan nga agbisin akas kadagiti pada ta makipagnanaod dito'y Hacienda Gabriel. Ay, datan ti kagasatan kadagiti amin na makipagnana dito Hacienda Gabriel, bakit? Talaga Sigud mat makitaltalon talaang dito'y Hacienda Gabriel. Ngam napagasatan ta, si katinapili idi ni Senyor Esteban nga agbalin akatalak dito'y Villa. Hardinero aklang idi, bakit? Nang rugi ka akas hardinero laeng. Sang kabasit asweldo ti inananusam iti. Agingga anakita ni Senyor ti kinagagat ko. Isu nga idinatayin da di katalak na aparaaywan kadagiti pagaayat na unay akabalyo, siyakon ti imbaga na sumukat. Di makal ti sweldom, kan talkan nakapayan ni Senyor. Kaslasak tibos dito'y awan ni Senyor. Wan nga rod, iso saya atom ti trabaho, Benito. Ay, saan nanaskan nga ibagam ti kasta, Pedrita? Benito. Amok ti aramidak. Sikakid di ati agtrabaho an nasayat. Tapno ited namat tinaan-anay apa nagtalagnakan ka. Manak Pedrita, Apay, senyorita.
kapsutak. Mabalin akadwaan na kamapan ijaayan ni Julia amidway. Wana, isungarod a binilinak ni senyor a makipagnaad ditoy, tasyak ti mangkitakan ka. Ha? Imbaga na ti kasta? Wan, isuan na patag ka kan senyor. Saan na nga akwen nga iso ti amatay si Kuko? Kunkunan na dayta. Patyanak, maawat ng tumot dati kinapod mo. Diyak mo, manang. Ala, di ka na agpanunod iti mati. Saan ako na patag iti asawa? Di mo panunutan ti kasta. Ala, agrubot ka nga rodan, tainak mo tin agsukat. Sige. Urayin kan tulangan mi dito'y sana. Wana, sige. Inak iti kalapaw mi kan Benito di talikod. Orayan naktulatan. Nasayaat. Muy bien, Pedrita. Kaduaam. Agluslos siyaw manin ni senyorita. Saanan na iti midwife ti papanan ni da kayo. Mapan ni da kayo iti klinika ni Doktora Sandoval. O sige, ibagak dayta, senyor. Talaga anak kapsutak. Kasto'y siguro ti agbalin nga ina. Talaga akasta, senyorita. Aglabas tumatla dayta. Sapay la kumaa. Wan, bunga la ti panaginaw mo dayta. Sumaya at tumatla ti riknam, inton agliman abulan ta sikog mo. Naragsakak tadanton anak ko. Ngam naragragsakak pa'y kumano di taltalikodan ni Esteban. Ay na, anos laang senyorita. Agbaliw to ti trato na kan ka inton makita nanti anak yo. Ngata, Wan, namnamaak dayta. Siyempre, no karuprupanan to ti anak yo. Pulos adinan mapaglibakan. sapay ko mga rod. Taiso ti karuprupan to to'y anak ko. Dayta ti kanayon adawatem iti Diyos no agkararag ka. Ikararag mo, paasapay kuma, tani senyor ti umalaan na. Ne, asidag tayong iti pueblo. Amaguryo, idiritso na kami ni ijay sentro. Oh, nakaruar kayo ni iti kwadra, stalyon, brutos. Agpada kayo agwapo. Ta sino katakpay dagiti sapatos yo. Si kalaunay, istalyon. Maibagay kalaunay asakayan ni senyor. Orayin tayo labit ni senyor Dito! Ay, Nakasaganan dagiti kabalyo? ariglado dan, senyor. Mapantayo ka din, senyor? Si! Oh, istalyon! Kumusta ni Sikan? Nagwapo latan ni stalyon, senyor. Kasmetlah kada kayo nga amo na, Pasablog daytan, Benito. Ay, sana pa sa vlog. Taagpaiso, ti ibagbagak, senyor. Agpaiso launay. Bueno, hop. Sakayan mo ni Sikan ni Brutus, Benito. Ariglado, senyor. Hop. Vamos! Hey! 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 Ya! Ha! Ya! Ya! Ha! Dagasan na si Kani Ama Usep Benito. Agurin ni siya kaya turot. Well, senyor. Ya! Ya! Nagasatakmat amak ko na. Ay agasam,
Balin padawatan ni Senyor Esteban to'y may sa kabalyo na kaniyak. Yahoo! At no adalang matpagsakayak no mapan kami ti bantay. Iswa, panaganak mat. Nya ay at ipanagan hukan ka. Si kabalyo. Dagasan na Senyor Esteban. Dagasan dak matan. Di ka agariwawa. Ay, ni Benito tiyag turong ditoy. Ay, mata ni Senyor Esteban. Pagdaitan. Ay, siksikamat, Benito! Nakasagana kan, Ama Josep. Saklatin ang dagaskan kan. Agur-uray ni Senyor J. Turon. Ay, kastaya! Oo. Ay, katsakayak pero dun ti kabalyo ka, tama panton! Wala. Oops! Hey! Hey, sumaruno ka kanya. Sige! Sumaruno ako dun. Hey! Agasam! May palagip na katkurot kanya idi at kabanwaga! Naglanya ka kabalyo idi! Isa may pakat kuman itantikin na lain ko. At balitok pati sa pulan min! Masarakan nga ta dadon Esteban tinay kalya kinabaknang. Pudno nga tamot nga danay kalya kinabaknang iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Gagayem, di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. El Uro con Sangre! El Uro con Sangre! Tinapalabas. Tapno na dardaras ti panagsawar da iti kabakiran, amang sapol iti nakaikalyan ti kinabaknang. Inikkan ni Don Esteban ni Ama Josep iti kabalyo na. Naragsakan ti lakay, gaputam muna napatagan iti don. Kabayatan na. Saan mo't unay ngayong kaskaso ni Don Esteban ni Lolita, gapu iti dakes nga atap na. Nupay kasta, binagbagan kan inandingay ni Pedrita. Imbaga na sigurado ang maragsakan tumatlang ti don para iti agbalin nga anak da. Kalpasan ti sumagmamanungal daw, nagrubwaten da Don Esteban tapno agsawar da iti kabakiran. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Nalainak mo't nagkabalyo idi! Iso nga ipakat ko ita kinalain ko. Sa pulang niya kat balitok pa'y. Ama Josep! Abang ano matagtakanan ni Senyor agur-uray J. Turon. Madalagan nito! Nakarit ita abili. Kaya mo nakat nakapoy ang kakabalhiro. Pa'y man. Pasiwat ito'y sinakayak akabalyo taon-unaak di kadyanan. Ilabsan ka dito na laing akatalak ni Don Esteban! Ay, Diyos ke! Nagpaltagan ti kabalyo nga enter ni Senyor kini Ama Josep. Inunaan ni Brutus. Ay, kapoy kamot gayang Brutus. Apay ngayon tulok mo alinabasan na tadya nagsakayan nila kay Josep. Darasam! Jayon da Benito kan Ama Josep. Kaslada la agkarkarera di dapatan. Kay Jayan,
Inunaan manen ti may sagi na kaunay tay. Kaslag karkaruan. Dandanin isudan iti sumangatan dito'y turo. Stayon! Agsagay matan ni Siak kinisika. Dandani dito yan dagiti kaduwatan na sumangat iti bantay. Bueno, orayin tani sudan ditadalan. Kumusta tirik namon, senyorita? Si Maya at Matan. Si mama yung injection ni doktora nga agas. Jack kayat nga dadaka sa mapasamak iti si Kugkong manang Pedrita. Iso atong palag ti imbagan ni Doktora Sandoval. Agsubli akto manen iti klinika para iti konsultasyon. Di ka madanagan. Binilinak ni senyor amang kita akanayon kan ka. Oray di na ka ikaskaso, tada akmat. Agyaman manang Pedrita. Ala, noon nasaya atin tiriknam. Panawan ka pala dito ita makitsenda akon iti yawid ta. O sige, agurayak laang dito'y. Orayan ka. Isamira akon ti makitsenda, tapno sa anak ton nga agsublipay dito'y pueblo. Wen manang Pedrita, igatangan nakto iti darangidangan amangga, ha? Manggagayam ti paginawam, senyorita. Ha? Siguro, makapangpanganak namin iti naalsam. Kat mangga ti kayat ko. O sige, igatangan ka. Manggalakit di ti paginawam. Kunaktumat, asika tinakatugaw dito'y pagurayan dito'y batog ti tiyendaan, senyorita Lolita. Ororayat ni manang Pedrita. Makitsanda pa'y. Kasta ka de? Sika, papanam. Binaunak, takin ko ko iti taberna ama kitiyenda. Awan nga mintay mo tsatsada. Kasta ka di? Ay, uwan. Maumuma akmat din nga aglaklako iti vino. Amangan nagkasapulan kayo iti babonan. Siyakla ko man, senyorita. Jack ang muka ni Esteban. Iso ti agdesisyon para iti dayta. Saan ka nun nagsubli, dagijay sigod ababonan nyo? Naumada siguron. Iso adidan nagsubli. Nauma? Ni, apay an nauma da? Kasano dayta? Edita, amangan magbabawi ka no bilang umay kaagkatulong kada kami. Nauyong ni Esteban. Di nakmat nga takabilan, wano pasakitan, senyorita. Am-am mo nakmat? Awan santuen ni Esteban no makapungton. Nangruna no saan a kontento iti trabaho ti may sa tao. Ha? Kasta ni Don Esteban, senyorita? Wen, mapadasam to, no kayat mo ti agbalin ababaunan iti Villa. Agbabawi kan tulakit di. Nairwamak iti nadadagsa na trabaho. Ngam no kasta na uyong ni Senyor Esteban. Dayta siguro ti jak tumairwam. Iso nga ron nga ibagbagakon. Adakan ka no patuluyam ti umay agpresentar. Dita nga tati ito ti nakakurit di tamapa, senyor. Narigap na matansya. Ay, Ayan to'y nakamarka dito'y nadakil na pinuon ti salay. dakil a pinunti salam. Si, adadakil na pinuon ti salay. Kat manipot iti dakil na salay. Agbilang iti nasurok na bainti na adang nagpadaya. Naimula ija iti maysa na napatubo na saling matulay. Senyor. Ada na imula asalang iti rabaw tinaikali idi a kinabaknang. Si. Kasta ti bagbaga ti direksyon dito'y mapa. Ay, no kasta.
Tidak kelapin unti salang ti pagibasaran. Si, Masigurado ka di masakupan ti Asinda Gabriel ti lugar. saan na naibaga dito ti eksakto na lugar? Ay, narigat no kasta, senyor. Daskala pinoon ti salan ti sapsapulan yaw. Wen, Benito. Awan met ti makita tayo at akalapi noon ti salang dito eh. Dahit nga rod, Benito. Ayan nga tati dakal na salang. Ay, Amangan mo sana dito, senyor. Ay, agsawar tayo, pay. Sige, agsawar pa ni datayo. Sa pulan ni datayo, ti bagbaga dito'y mapa na dakal na salang. di tapay bandat daya, senyor. Ado ti dadakalapi noon ti salang dita. Si, bueno, agpadaya ni datayo. Nagtatayag na pinuon ti salang gitadda dito yan. Wen, senyor. Dahito'y napaset ti asyenda ti ag-agawan ti gobyerno. Ano kasta? Saan nyo sakop dito, senyor? Sakop ti asyenda Gabriel dito'y. Kukuha dahi di lulo na impatawid ni Isoy ti dahi di papangko. Oh, senyor. Muda di jay. Darapag ti ado na kabalyo. Pagtatawad ang dagijay. Amang ano dahil ti bandido, senyor. Bandido? Oo, senyor. Agsiwarak dagiti bandido iti kabakiran ang masakupan ti San Gabriel. Ang mga no isuda man dagitan. Dagiti stranghero. Senyor, Kawatan na dada iti masakupan ti asyenda. Kasta ka di. kasta talaga, senyor. No pwede. Ang mga ano pinsar ni Isuda na agawin ti asyenda. Ay, di tayo amo, senyor. Mabali na kasta, senyor. Dahil di simuro tak idiya naganop. Nasalaw mi man idan. No pwede. Pagsyatan ni Siak na gitara bandido. Hanggang aduda, senyor. Pudno. Nagaduti mga ni Siak na riwawa di kabalyo. No pwede. Masapol mapagsyat na kita na estranghero iti sani ni Siak. Agdang nga ni senyor. Diya ka mo no si Mang Patan. Ala, umay ka edita. No awan pay, di uraya mon. Sige. Umuna ako di tabilya. Isaramot lang tirwangan manang Pedrita, ha? Wan, senyorita. Sige. Manang Pedrita. Apa yung kasi ni senyorita? Kasla saan anaragsa? Talaga saan anaragsak? Apay ngay. Saan kan ngagdamag? Agpaliiw kan tulangan, numaawat ka amot tsa ditoy. Sa bagay. Saan akayat ni senyor ti manana o abbabaunan? Isuadi ka unay naunton. Wen manang Pedrita. Laglagi pagdata? Ala, umay ka na. Naanos dagiti amo ditoy. Kasla bumalay ka, nulakit di tanapudno kang agserbi. Isuti ko na ni senyorita. No ni senyorita, awan parikot kan kwa na. Ngam ni senyor Esteban tinagrigat akumpasan ti ugali na. Amamok matan ni Don Esteban. Iso apat check ang makakinaawatak tumat nga amo. Una, no kayat mo ti agbayag ditoy. Di ka agreklamo, no ado ti trabaho. Wen, manang Pedrita. Nairwamak iti ado at trabaho. Iso apat check ang maawatakmat dito eh. Agdatela nga insangpot ni Esteban iti panagkapuna ija Espanya. Ngam, di na imbaga kanyak no anya daychay. Adda drawing wenno na imarka iti dayja atela. Kat nabalor ka no. Ayan nga tanday chay. Sa dino tinangidulinan na.
Day tadakkel alaka sa tipagiduldulinan ni Esteban kadagiti napapatag-abanag kankwana. Iso akanayon ang nakakandado dayta. Ne, di mo't nakasara ita ti kandado. Awan ni Esteban. Kita no adda di talaka sa ti insangpet na atela. Sumalugan ni katayo. Tantanin lumnag kay init. Ang mga numasipngatan ni katayo iti dalan. Talaga masipngitan tayo, senyor. Hey, manlintag to nito paglang, senyor. Ngayon mo naresgo tayo paglintagan. Oh! Eh, Sa dino na banda ti pangilintagan na mausip. Isoron ta ison ti surotan ni katayo. ang mga no delikado. Adirangkis a paglasatan ije, senyor. Kaya't na makita ni siyak ti bagbalani si kana paglintagan. Intong sa baling aldawon, senyor. Kamkamakaman tayo tilawag ti init. No, di tayo pardasan tayo sumalok ay masipngitan tayo lakit di. Sapay kidam ita, senyor. Bueno, iti sa bali na aldaw lang aroden. Pudnumat kiti. Saan na rumwarita jay luna? Oho. Nasipngat unay grabe. Baliwan tayo, senyor. Bueno, vamos! Hey! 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 Ha! Ha! Sumaruno na dagos nita kayo! Ha! Ha! Urayak ni Esteban dito'y sala. Simbang patdan ka ni Mang Benito. Ngam di pa'y simrak dito'y Villa. At dapay nga ta ipaaramid na ka ni Mang Benito. Senyorita, itay pa'y anaidasar ko ti pangrabian nyo. Di kay ka di mangrabi eh? 5 isan dagiti indasar mo. Iso nga ipapudot mo pa'y. Ay, saan ton anay mas di pinakbet ko no malabas ti pan nakaluto dagi jeramen na anak nateng. Ad-adamot asaanan anaimas no nalamiis. Sa bagay. Alan, ipapudot mo, taapag isunto no sumrakan ni senyor mo. Agidan kami amang rabii. Saan mo na ipapudot? No anyaman dagitain sagana ni Sika na taraon, Petrita. Senyor, May espuso, agyaman nagtadakan. Kunak no saan pa'y analpos ti ipapaaramid mo kanimang Esteban. Dispensa mi, Lolita. Fatigado mi. Ha? Mangrabin ni siya, Pedrita. Linabasan naklatan dito'y sala. Di na pa'y dinamag no nang rabii ako no saan pa'y. senyorita, dua kayo kan senyor nga indasarak. Saan napilitan ni Sika? No saan nakayat ni Iso ti mangrabi? Ala, isaganaan ni Sika ni siya kiti tubog ti pruta. Iso ti inuman ni siya. Awanan ti patag ko iti asawa ka. Anya ti oramid. Aginggat kaano ti di panangikaskaso ni Don Esteban kini Lolita. Gagayem, di liwayan na denggen ti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon Jun Ributazo. Technical Supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Inapalabas, intultuloy da Don Esteban tinagsawar iti kabakiran
Ngem sanda masarakan dagiti naymarka iti mapa apagilasinan iti nakaikalyan ti kinabaknang. Kabayatan ti panaginanada. Nalingag da dagiti adu-ada na pagtikabalyo ken ti ariwawa dagiti nakasakay kadagitoy. Kinuna ni Ama Josep nga ariwawa dagiti bandido. Gapoy ti dayta na alarma ni Don Esteban. Kinuna na asaan ang mabalin nga agawan dagiti bandido ti asyenda. Iti panagawid da, inururay ni Lolita ti asawa na iti Salas ti Villa. Namnamaen na ti panangandingay ni Don Esteban kankwana, ngem ad-addala na dagdagan ti dagansen ti barukong na. Iti linabsan ni Don Esteban, ket di pa'y inyawis da ito iti panangrabida adwa. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Awanan ti patag ko iti asawak. Anya ti aramitag. Manang Pedrita, mapana ko ni Che kwarto. Saan ako na mamisin? Uminumak tulangan iti gatas. Numarik na tibisin ko. Anyan. Nagkasang ti kasasaan ko. Aglaplapusanan iti kinabaknang tinagbalin a kasimpung anak. At tanton anak mi. Ngamawan man lati panangandingay na kanyak. Kakasano? Pagat-atapan nak iti dakas. Kaslak tayak ti kitag. Maulaw. Senyorita! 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 Apa yan? Napukaw na tipuot na. Senyor! Natalimudaw ni Senyorita! Adayta, naipaidan iti kama. Paangutan ni Sika, iti pangpasubli iti po. Adata inter ni Doktora. Sige, iso ti ipakat mo kini iso. Wan, Senyor. Magamo ni Sika kini iso, Pedrita. Inagpatuloyan ti pangrabi. Talaga adinan san ay ayatan ti asawa na. Agasam, awan pa'y latpuot ni Lolita. Ngam pinanawan nakit din. Senyorita. Senyorita. Oh, hagyaman agsublin ti puot na. Manang Pedrita. Mawawak. Mabit laang. Inak mangala iti danom. Diyos ko. Sikala ko man timang tarabay kanya. Kumusta ni Lolita, Pedrita? Nakariingan, senyor. Isarap ko laangan ti pamigatan na iti kwartuyo. Kwarto laengan ni Lolita, kentipas ngay nanto na anak na ti sigod na kwarto mi. Anya? Ti pailamay isa na kwarto iti aking baba na kadsaaran, tagbalin na kwarto ni siya. Ngam adamat dagiti kawas kanda do mga alikamon yu iti sigod a kwartuyo, senyor. Saan na vale? Mapanagijay, no adalain ni siya nakasapulan ni siya. Basta saan na maturog ni siya kijay. Sige, senyor. Ay sus apo, agsinadan samot dun. Oh, apay nakitain ni si kanisyak, Pedrita. Awan, senyor. Sige, senyor. Ado pa'y ti aramidak. Aywan. At dagayam ni Edita.
Ni Edita, naglaklako iti vino ijay pueblo. Wan, senyor. Agpresenta ka no ababaunan di Villa. Ada ije pagturturugan mi kan Benito. Kinunak nga agoray la ijayan. Sige, ibagan ni Sika na umay dito'y Villa. Urayan ni siya kajay sala. Wan, senyor. Talaga? Kasarita na ka, no? Wan ko naklangarudan. Urayan na kay Gisala ti Villa. Mabiit laang nga rot espeho ang manang Pedrita. Esus, kas kala agtutubong agpapansin ka ni senyor. Di nakman dilaw na kastama ng Pedrita. Siyempre, balasa nga. Kababain mata no saan anaornos ti itsurak asumarang kini Senyor Esteban. Bueno, awatan ni siya ni Sika. Oh, agyamanak, Senyor. Si Kante agbalin na para si kaso iti amin nakasapulan ni Lolita. Wan, Senyor. Masikog, ket saan na may bagay kini iso ti ado ti aramidan na. Imbes na iso ti agubra, sikan, Edita. Wan mata, Senyor. Saan na kayat ni siya na maapiktaran ti sikog ni iso? Kayat ni siya na may pasngay na nasalon at ti anak ni Lolita. Anak yu, Senyor. No agsasao kayo. Kaslasaan nyo mataputot yesikog ni Senyor. Estupida! Saan na kayat ni siya titirada ti sarita ni Sika? Ala, rogyanan ni Sika ti agubra. Wan, Senyor. Oh, Susapo. Yak pa'y nang rugrugin o arikan. Nung ipakat nan kanyak, di kinauyo na. No kasta? Si kantikat kadwa? Wan, Senyorita. Agyaman Edita. Ay na, di kagyaman kanyak, tagsweldo Uray pay. Saan amatukadan ti kwarta tinapudno a panagserbi ti kasken ka? Anyan. Amangan no adda pang ibaonam kanyak, Senyorita. Awan. Iso nga aging ga iti disumrak ni Esteban dito'y kwarto ni. Agyan ka dito'y ha? Tada kasarsarita? Ay, saan siguro na sumrak dito, Senyorita? Apay kiti na saan? Dito'y nga agsukat iti kawas na. Amangan no ibilin ng tula kanyakon ti alaag iti akawas na. Kat ijayan ka barbaro a kwarto na ti pagsukatan na. Ha? Sumina kanumat kan iti kwarto. Kasta ti ko na ni Manang Pedrita. Anya? Wan, Senyorita. Apay, di mo ammo? Diyak mo dayta. Ay na, grabe mat ti asawa. Kasla di na kaasawa. Pangaasim Edita. Sana tila ibang pagam. Ad-ad-dala at dumagsan teriknak. Mabalin ka di, Edita? Aguli magkalatan. Ay, katawan, pasensya kan, Senyorita. Petrita, Senyor. apay naado ti tao iti bato. Dagitay mabisinan aman nalon, senyor. Anyang na mabisinan? Awan kanon ti kanenda. Naibosan ti pagay da abingay da iti tinalon da iti kataltalunan ti asyenda. Isu nga umaydag pakaasi kata kayo, senyor. Ha! Saan napakabasulan ni siyak no awanen ti pagbiag ni Isoda? Natangken ti sangi da, senyor. Saan da kano apumanaw aging ga iti diyo ka asyan ida. Kasta ti kuna ni Isoda? Uwan, senyor. Pues, ibaga ni Sika, nakasarita ni siyak nila kay Osep. Saan da akadwa ni Ama Osep? No kasta, saan ka dinamo nila kay Osep tuyo may dagita na tattao nito'y? Day tatijak am mo, senyor. Ni Benito,
Inwar na dagiti kabalyo iti kwadra. Ipaspastor na ida, senyor. Ha! Siyak nga rod, timang sango kadagitan at tao! Ya! Ya! Abandoner! Da kayo na tonto! Ya! Ya! Awanti problema ni siyak kada kayo na tonto! Hala! Agsoble ni da kayo ijay away! Ang mga ano ada mapatay ni siyak kada kayo! Hala! Abandoner! Talaga na pagluksawan ni da kayo ni siyak? Benito! Senyor! Listo! Senyor! Pronto! Alam ni Sikati pistola de kwarto de bisita. Un senyor! Ay, pistola ka na! Pronto, Benito! Ay, pasensya nyo idan, senyor. Talagang awan ti mabalinda. Awan ti matay iti bisin no nagagat ti tao. Kasta mo ti ibagbaga, kadi ako adya, senyor. Ay, Ha! Makapungtot ni siya. Nasayat na tao ni siya. No makita ni siya na saan nasadot ti tao na agtawat iti ayuda. senyor. Ngam no sadot. No indio na awan ti amon ni isuda na aramiden no di agdawat. Ha! Amangan, no mapatay lang ni siya, no makapungtot ni siya. Bayan nyo, senyor. Mitingak manan ida. Sikati bilbilinan ni siya, lakay Osep. Ibaga ni sika katagijay na indio. No agsublin tupay ni isuda na mangriribok ni Villa. Papanawin laingan ni siyak ni isuda dito na Hacienda Gabriel. Agsalukag kayo! Ado ti trabaho ang mabalin nyo nga aramida numan pasti padawan ti panagtalon. Ada-kada kayo no agure kayo latan iti panag-aapit. Ada-kada kayo no di ka agsalukag. Benito, isagana ni Sika ni Stalyon. Mapan ni siya kajay pueblo. Saan at ikabarbaro akot ti pagluganan nyo, senyor? Ni Stalyon. Uwan, senyor. Papanan na nga ta. Di nakmut insurat. Oy, istalyon. Adda ka no papanan nyo iti amom. Kapag iso, sinapa ka dinigos. Kasamsampung manain, guwapo. Unay kan. Adda papanan nyo iti nagwapo mo't nga amom. Benito, pati ni Sika ito'y Villa. Tayan nita kayo ni Lolita. Uwan, senyor. No adda paparan ni Iso. Bayan nita kayo. Ngem, surutan nita kayo na sekreto. Senyor? Surutan ni Sika na sekreto. Amon ni Sika, no sino ti kamalala ni Iso. Ha? No kasta, talaga amamati ka amakikam kamalala, senyor? Saanan nagsaupay ni Sika Benito? Aramidin ni Sika ti amin na imbaga ni siya. Matungpal, senyor. Pimanaw mat ni Senyora Esteban. Wen, nakita tadaak ita iti asoteya. Nagsakay iti kabalyo. Kuna ni Benito ang mapansakan numat iti pueblo. Adda siguro na patagagaraan na itay. Ti kunamkit di senyorita. Amangan no isumat ti adda kamalala na. Anya. Ay na, senyorita. Kunada ano istrikto ti lalaki. Kano kanayon nga agpungpungtot iti asawa na.
Adda ka no babae na. Adda ka malala na. Manang Pedrita, saan ang maaramid ni Esteban ti kasta? Kasta ti kunam. Ngam, di mo matmakit-kita. Kasano ang mamati ka, adi agar aramid iti milagro. Saan na pud no dayta? Daskan nga agpaliw ka mat. Saan? Jak to pagduwa-duaan ni Esteban. Ala, adakan ka dayta. Nasayat unay no di madadaol ti panagtalak mo. Wen, saan to ang mapunas ti panagtalag ko kan ni Esteban? Gapo tayo ayatak. Kat kayat ko akas tamot ti aramidan na. Ngam, anyan. Oo, agsangit ka man ngatan. Ang alahos to daytan asaritaan. Dikit di bagim ti panunutam, senyorita. Mangan ka iti husto. Ado ti prutas nga inyag ni Ama Josep. Mangan ka kadagijay, tanasaya at para dita anak mo. Gusto ka di, timbaga ni siyak, amigo? Amigo. Sigun ka ni Sika. Namin ado na naginayat nila kayo iti esposa ni Sika. Napasamag na ita, sakbay na nagbakasyon ni Sika iti Espanya. Iso na. Posible na si kamot lang. Ti ama di sikog ti esposa to. Iso na saan napasakitan ni Sika. Tamangan, namaragrag niya sikog na. Agbabawin to no Sika, no si kamot lagayam ti padre. Diya sikog ni Lolita. Talaga na saan na mapunas iti panunot ni Siak, ti dakas na atap, amigo. Sige. Haramidon ni Siak timbaga ni Sika, amigo. Orayan ni Siak nagpasngay ni Lolita. Anya ti agur uray agasat ti agbalin nga anak da Don Esteban ken Lolita. Gagayem, di yuliway na denggen ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, Jan Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Uro con Sangre! El Uro con Sangre! Pinapalabas inay-ay ni Lolita Tibagina gapo iti trato ni Don Esteban ken kuana. Sana na ng rabi kat nagtarusen iti kwartuda. Di nameten na uray ni Esteban asimret iti kwarto. Gaputa kayaten ti don ti makisina iti pagturugan. Iti may sangal daw. Sumagmamano aman nalon tinapan iti vilya. Tapno agdawat iti tulong ni Don Esteban. Ngem napaailan dagitoy. Nakapungtot ni Don Esteban iti sanda apumanaw. Ket sinaplit na dagiti dagduma aman nalon. Gaputasan mo na nagsubli dagiti sigod ababaw nain. Inawat ni Don Esteban ni Edita. Ket daytoyen ti mga asikaso kadagiti kasapulan ni Lolita. Itagagayem. Denggan nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Uro con Sangre! Amigo Esteban, saan na nasaya at napaspasa kita ni Sika ni Lolita? Tamangan, namaragreg, jay sikog na. Tamangan no agbabawi lang ni Sika. No maamuam na si kamet lagayam ti padre, jay sikog ni Lolita. Talagang amin na saan na mapunas iti panunot ni Siak ti dakas na atap. Ngam si aramidan ni Siak timbaga ni Sika. Urayan ni Siak nagpasngay ni Lolita, amigo. Kasta, amigo. Liklikan laengan ni Siak tagpungto. Husto ni Sika, amigo. Senyorita Lolita, adto yung titilimplak agatas.
Nasaya at daytoy apara kada kayo iti sikog mo. Idisumlatan di talamiseta. Amangan no di mo manin inuman, senyorita. Oh, awata mo to'y baso. Inumamon talapudot pa'y. Ala, apay akitaan naklaan, senyorita. Awata mo to'y baso. Anyat imbagak. Idisumlatan di talamiseta. Kinunak. Ha? Sus apo, nagtadam ti ko silap nan. Nangagmo ti kinunak. Uwan. Uwan, senyorita. Ibatiklat tangarod dita. Inumamton. Nakabutbut ang ko silap. Sus apo, kunaklano tumpaan na itayan. Anya, pinanawam? Katno kasla kumabil mo tijar na itayan. Saan ang nauyong ni Lolita? Amok pa yan? Patsin na kidita. Nasingpat ni Lolita. Nagtawd iti pamilya na pintas ti pakasarsaritaan na. Ano jak amok? Anya ti kinunam? Amok, day di pa pang nilulita manang Pedrita. Napaklan ababaero. Sogador, kan manginom. Anya? Ay susapo. Agparbon ka iti kasta nga ibagbagam. Idita. Agpay sumat Amok, di may papan iti day di papang nilulita. Gaputa ijay idi nagtrabaho at taberna ti ayuyang na. Anya? Amok amin ti may papan iti day di Mr. Domingo nga ama ni Lolita, manang Pedrita. Baknang iti day jay, ngam naibos ti kinabaknang na, taado ngamin ti bisyo na. Idita. Nalawa iti ti San Nicuada iti asidag ti mismo a poblasyon ti San Gabriel, ngam naibos, nga inlaklako na. Huston, di ka nagistorya. No anya man dagiti ammom, di mon saritaon pay. Mananaumat nga rod ani idita. Isungarod nga inanawak. Bayama, tanumamuan ni Senyorita Lolita dayta. Kat isunton ti mangibagakin ni Senyor Esteban, apapanawin na. Jakla ammon. Kano na asidag ni Edita ka ni Senyor. Agkapapilanda. Sa bagay. No siya klamay sa. Umdasan ti pananganawak ka ni Edita. No aramidin ng tupay. Makamuditan. Uwan matkit di Basta ramidag ti imbaga ni Senyor at trabaho ni Tivilla. Awanan ti problema. Kastamot kumakan ka, Benito. Apaya kastoy. Kasla nagdagsan launay ti tiyan ko. Idinto taag 5 abulan payla to'y sikog ko. Rumbang ko marumarak tagpaangin ak ijahardin. Ngam, kasla mabannog ako na yan. Iswa dito yaklatan asoteya. Imanaw man ni Esteban adi man lanag tagari kanyak. Manipod na aman na ama si Kugak. Di na ko ni kaskaso. Baliktad. Imbes nga iparikna na ti panang ipatag na kanyak. Tamaikakton iti anak. Hanggang saan? Dakas kit di ti atap na. Nagsam apanunutan. Saan ka nga iso ti ama to'y sikog ko? Saksik ti langit. Awan ti sabali a lalaki anang ipaayak iti amin ko. Nadiisulaang nga asawa. Awanan ti sabali. Diyos ko. Si
Sikala ko man ti magtarabay kanyak. Kaniti anak ko. Sabay ko ma, kasaluwadan na kami akanayon. Di na kami kumabaybayan. Diyos ko. Ambok. Agsasaibak manan ni Senyorita Lolita di tabalkon. Nakadumog manan. Kat pasaray punasan na dagiti matana. Awan sa ti aldaw adyak makita kas tatilangana. Ang mga nudakas ti mapasamak kenkwana no kasta na lang. Makapadakas iti masikog ti kasta. Oh, Pedrita. Dakamat gaya man. Tangad-tangad manin ni Lolita di tabalkon. Apayaya. Masyanak kenkwana. Kanayon lang agsangit. Agsangsangit ka di manay? Win di mo madlaw? Ay kat, anya ngay nga rod no agsangit. Bayam lata, tairwar na ti dagansan iti barukong na. Madmadi no impenen na ti sakay, tinakam na. Saan nakadwa ni Sika ni Benito, amigo? No, amigo. Ado ti obra ni Benito Villa. Sa bagay, narigat mo dagbayso, no kadwam na umay, agad-agad dito taberna. Marugi ni Sika iti pasweldo. Saan laraday ta, amigo? Anya ba, amigo? Narigat no masobrahan ni siya ti mangipaay ti nasaya ti ni Benito. Sa bagay, gusto ni Sika, amigo. Nito tay tao na napalangkuhan. Aglablabas no maikan iti puntaway. Gusto ni Sika. Isu na narigat na sobrang napakitaan iti kinaimbag. Tadumtang to ti tiyempo na malabsan ni Isu ti agkalikagong. Si, amigo. Day dati liglikan ni siya. Oh, uminom ta. Ibusen ni data ti sanga botelya na vino. Si, amigo. Agragsak tayo ta. Tumangan ti rabi itay simangpet ni Senyor Esteban. Inyapon ko ni Istalyon. Apay adipay la simrek di tabilya ni Senyor. Nagtugaw iti landok apalangka di tahardin. Ket kasla na unag ti pampanunutin na. Saan mat anabartek ti kunat? Benito! Nadlaw na kayam. Senyor! Umasitag ni Sika. Senyor. Agtugaw ni Sika. Uwan, senyor. Kasano? Ti kinapodno ni Sika nagsireserbe dito Villa Gabriel. Ne. Apay akasta ti damagam, senyor. Sumbatan ni Sika ti damdamagan ni siya. Senyor. Pakay dayawak launa iti panagtalikyo kanyak. Imbilang ko ti asyenda akatukad ti biyag ko. Uray pakatayak no agpay ti asyenda Gabriel. Nakasagana ak, senyor. Saan ang nakapapate ko ng mga ta, senyor? Ang day tatyag paisaw. Kasano mat ti kinapodno ni Sika iti esposa mi. Senyor? Kaya't namaamuan ni siya ti podpodno Benito. Kasano ti kinapodno ni Sika kini Lolita. Senyor, Sika ti ama ti Villa Gabriel, tas sikaket nga rod ti lalaki. Natural, ad-adda Sika ti isakit ko.
Patsendak, senyor, taday tatag paiso. Bueno, agsarita tanto manan, Benito. Yan ka maturugan. Ay, uray si kamat, senyor. Tengan tirabi. Yan ka maturugan. Ah, Panawan ni si Kanay Siyak dito, Hartin. wan, senyor. Panawan kayo nga rodin dito, no di kay pa'y sumrag iti bilya. Ay, nagrigat lakot at sumukon kanyak ni turugan na aya. Makaring sa ni Pedrita. Apay, di ka matagid da. Ay, jak malat ituturugak. Si kakit dia tao. Anyat problema maya. Ningamin Senyor Esteban. Dapat lang jahardin. Anya? Nagadaw ti dinamdamag na kanyak itay. Talaga nagdwa-dwa kini Lolita. Di mo basta mapunas ti dakes nga atap na. Huwag nga rod. Kaasi ni Lolita no maakusaran adimat pudno ti mayakusarkan kwa na. Ay, no matulungan tala kuma. Anya nga ro ti maaramidan ta dita. Dayta nga rod ti pampanunutag. Tanay, panunutam ka diyan na yung bagbakay. No agtultuloy ti dakas nga atap ni Senyor kini Lolita, ket agsinada, maapektaran lakit di ti trabaho ta. Ha? No agsinada, ket pumanaw ni Lolita dito Villa, mabalin nga ilakon to ni Senyor Esteban da itoy. Pagbingayan dan to siguro mat no anya ti rumbang abingayan da. Di kasanutan ton. Ay, nagadayon tinadanon ti panunot mo, Benito. Ay, masapula panunutan ta ti masakbayan, bakit? Sa bagay Iso akitain ta, no anya ti maramidan ta. Tapno din tumapasamak ti kas itimbaga. Ala, panunot man na imbag. Tano siyak, awan la ti amok nga ibaga. Si Kamot. Parbangon pa'y lang, maturog tapay. At tuyon ti pamigatam, senyorita. Agyaman nag. Mangisagana kamatan iti agpaikan ka. Madamdama akton. Agigiddan kaminton kadama ng Pedrita. Edita, siyak ti kagiddan mo. Saan ang maiparbang, senyorita? Alakit din. Oh, ang nabita. Senyor? ¿Por qué? Edita. Senyor, kayat ni senyorita Lolita nga agsango kami nga agarmusar. Ngam tinuna, kada kaminto kadama ng Pedrita ti agsasango. Hosto, Edita. Senyor, isaganaan kayo maten iti No. Ha? Saan pa'y nagarmosar ni siya? Asikasuan ni sika ni Lolita. Si senyor. Senyorita, ibagam lang ang niya pa iti kasapulan. Awan. Sige. Panawan na kundi ti komedor. Ha? Panawan nak dito yan. Diyak kaya't abuyahan na. Sige nga rod, senyorita. Apayakas na iti kasasaan ko dito Apayatratwen nak iti kasto iti asawag. Anak ko. Aggarawan iti unag ti tiyan ko. Apayakas to'y. Kasla mapugsat ti angas ko. Talaga ka di akas to'y taksikog. Edita! Edita! Oh my God!
Anya ti kayat asawan ti mapaspasamak kini Lolita. Saan nga tan nga agsubli ti sigod apan ang dungon ni Don Esteban iti asawa na. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, June Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Uro con Sangre! El Uro con Sangre! Pinapalabas, imbalakad ni Alfonso ken Esteban asan anasaya at numapasakitan ni Lolita, gapu iti panagdadagsen na. Dimngagmet ni Esteban kadag iti imbaga ti amigo na. Naglabas ti sumagmamano a bulan, madlawen ti sikog ni Lolita. Ininot met amakarik na iti karkar na daytoy. Nupay kasta, impapan na analabit agagangay laeng, wenno talaga kasta ti marik na ti may sa amasikog. Iti may sa agsapa, kayat nakasango nga agarmusar ni Edita, ngem nagkadkad daytoy. Imparik naman ni Esteban ti di na panangikaskaso kini Lolita. Iti panagmaymaysa ni Lolita iti komidor, nakarik na iti karkar na iti tiyan na. Itagagayem, at tuyen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Kasla mapugsan ti angas ko. Talaga ka di. Akas to ti agsikog. Edita! Edita! Umay ka man! Ha? Apay si Edita! Apay asar-sarapaang tibuksit mo. Mariga talak nga umangas. Tulungan na. Anya ti aramideg, senyorita. Ibagam ti aramideg. Anyat maritnam itan, senyorita. Diyos ko, delikadon sangag siko. Nasaya atan. Limmo kayan ti aangsam. Wen, panawan na kundi ti kwarto. Bantayan ka. Saan? Panawan na kun Edita. Ayaban ka no kasapulan ka. Sige, no kastati ko nam, senyorita. Diyos ko. Tsaka mo nagagangay na ang tikas to'y ang mapaspasamak kanya. Nupay kasta. Dawat at tipan narabay mo, Diyos ko. Di na kami baybayan, iti anak ko. Ipalubos mo ang makita na pa'y tilawhag. Nabilang daksang gasatak nga agpasngay. Uray alaan naktuhan. Basta ikam to'y anak ko iti gwandaway nga abiyag. Uray awan pa'y padas ko. Patyak asan agagangay ti kasti ang mapaspasamak kini senyorita Lolita, senyor. Porque, Edita, anya ti mapaspasamak kini iso. Masansan amarigatan nga umangas. Nang rona no kasti ka no nga aggaraw ti anak na iti tiyan na. Senyor, lalaki nga ta di agbaling nga anak yo. Taapay kat napig sa unay ti panaggaraw na. Marigrigatan ni senyorita, idinto ta aginom abulan na pailang. Kasanon tulaangan intun dandanin agpasngay.
Awan may baga ni siya iti dayta edita. Senyor. Saan na tila ibagbaga ni Sikakin ni siya, may papalit ti kasasaad ti masikog na esposa mi. Tawan ti may baga ni siya. Pwede? Edita? Uwan, senyor. Perdona. Istorbo ni Sika. Talagang awan man lati panangilala na iti asawa na. Apay nga ta. Saan agagangay ti kasta, Edita? Ala, di adda nga rod sakit ni Senyorita Lolita. Ibagam ka ni Senyor Esteban. Tas ikaw mo tinapusgan ang mga asikaso iti asawa na. Imbaga kon manang Pedrita, ngam kaslaawan anyaman na. Sana mapunas iti panunot na tidakas nga atap na iti asawa na. Iso akas jay. Tinasayaat, mapan kay ayan ni mamang na. Anya? Inkay bagati mapalpali mo ka ni Senyorita. Nilaangan mamang na ti makaam mo amang tulong kankwana. Agpakadaak, senyorita. Di ka madanagan ka mabiitak lang. Nakapsutak, Edita. Apay apanawan nak. Madanaganak iti itsuram. Iso nga inak ibagakin ni mamang mo, tao may nakakitaan. Saan? Di ka mapanidjaayan ni mamang ko. Apay ngay, senyorita. Kasapulam ni senyora iti kasta kasasad mo. Saan? Di ka mapanitiayan ni mamang ko, nak. Ha? Ay, jakla ko man impakpakada. Pangaasim. Jak kayat amariribok ni mamang. Gapula iti di panangas asikaso kanyak ti asawak. Sikalatan ti kadwak ditoy. Di nakpanawan. Tirikat na. Awan amok nga aramidan. Tinasayaat. Ingkalangan ibagakan ni Julia. Wan, ni Julia ang agpapaanak. Iso timapan mo ayaban amang kita kanya. Adda ako na Senyorita Lolita. Agyamanak, Nana Julia. Inaramid mo ka di, dagiti imbalakad ko ididamom ti agpakita iti dispensary. Owen, ngam pasaray maliwayak. Isumat lagayam Tay bitaminam, ininom mo matlaang. Dua alawas na sa anak nagtumar. Anya, isumat la nakapsot ka. Agkurkurangan ti sustansya iti bagim. Nadaras ti panagkapsot mo, gapot adwa kayo iti anak mo. No kompleto ti ipaunag mo at araon ang naglaon ka dagiti bitamina ang maipaay iti panagsikog mo. Saan ka analaka nga agkapsot? Kasapulan ti panakaipan mo iti dispensary. Tapno maasikaso ka iti husto. Dito ilata ko man, Nana. Nasaysaya at nuada ka itjay. Tapno 100% ti asikaso ang maipaikan ka. Saan anormal ti maimatangak nga itsuram ita? Senyorita, ibagak iti magas asikasukan ka. Wano, ibagak ka ni senyor. No, saan na masapul nga ibagam iti asawak? Ado ti pakakumikuman na. Iso adimon pagaburituan. Anya? Diyak kayat amaburido pa'y may papankanyak. Syaklatan ti makamo. Itulod mo ida ni poblasyon, Benito. Kapilitan Ngem agunget lakit din ni senyor, no aramatan mitilugan at di maipakadakan kwa na. Agpadaanak iti kalesa. Iso ti pagluganan nyo.
Saan asyak ti kaduada kini Idita? Sikan, bakit? Ala, in ka parubuatan. Agrubuat ka matan, ta siya kun ti agsada iti kalesa. Napintas ditoy. Napatakderan iti Casa Descanso, Jose. Ay, lakit dia, senyor. Kapag isulaunay ti lokasyon na. Aday ti tuktok ti kangatuan na turod na masakupan ti mabakudan na putrido. Talaga gaya mapatuloy ti plano magumatang ti adu abuya ka, senyor. Arigladon ti amin, Jose. Ket saan la na 50 na pares nakas itimbaga ni siyak ididamo ti pangrugyan na may popot. Senyor, Agarot 200 na pares ti may sangpet apaman na may sagana ti rancho. uy, nagadon senyor. Si, paduen tayo. Natural na umado dagiti may pupok na vaka gapo tagpapares. Ay, kat saan lamamin ano senyor? Agdubli diyan to. Agtriple kan, ay sus. Saan to mabilang ti kaaduda? Kalpasan ti sumagmamano atawin. Adada, abumagnang ni siya. Aglatak to ti Hacienda Gabriel dito San Gabriel. Ayo, napintas ti planom, senyor. Umado ti pagtrabahuan dagiti tao. Si, mangbangon ni siya iti pabrika di leche. Presko na leche. Manipod ka dagiti pangganakan na vaka. Mayat, senyor. Ket, amom no anya pa iti plano ni siyak na negosyo? Anya pa nga, senyor. Manglukat ni siyak iti negosyo di asukar. Nalawa ti mabalin nyaramidan na plantasyon. At danton asukarira ti Gabriel ditoy. Awanan ti pagdanagan tayo iti masakbayan. Kakabsat ko ngagtaltalon. Ado ti mabalin tayo pagtalabahon. Nabayagan nagsarsarita kami Senyor Esteban iti kadami di turod. Ay sus, ado ti plano na alukatan na negosyo dito asyenda. Agsangpot to ti ado baka may pupok iti mabakudan arancho. Nagpartuat to iti ado agatas iti kabayan na baka. Siyempre, may negosyo to ti presko agatas manipot iti rancho. Talaga mapasama kakabsat. Ipampamaysa ni Senyor Esteban dagiti negosyo namnamaan namang parang iti Hacienda San Gabriel. Saan nga dayta? Manglukat ka na iti plantasyon iti unas. Di adanton asukarira dito Hacienda Gabriel. Nasayat daytan. Mayat. Sayat. Maramid dito. Talaga, maramid. Isu nga ipakita tayo ti kinapudno tayo ama kitaltalon. Tapno saan ama punas ti panagtalak na kada tayo. Kasatarami din tayo. Kasapulan ti kooperasyon tayo ti tunggal maysa. Agtitinulong tayo amang paduras kadagiti pagbiagan dito'y Hacienda Gabriel. Kaputa da tayo ti mairanod. Addam ni senyor, lukatak adagos ti ruangan a pagsarkan ti kabalyaw. Natalinaay nga isa sangpet mo, senyor. Magamon ni si Kakinistalyon, Benito. Uwan, senyor. Ay, umay kan istalyon. Amok anabannog ken mawawakan. Ngem aginanaka pa ya, sakan to pa inumay. Adulakit iti nagpasyaran nyo kini senyor. Ay, dito itan. Oho. Kanayon ti ipapanaw ni senyor at dinak ikuykuyog. Anya nga tati pakakumikuman na.
Ayan, dagiti kabalay, Benito. Ay, jak gayam na ibaga adagos, senyor. Impanda ni senyorita ije Pueblo, kinuyog ni Pedrita. Kasta, Kinuna ni Julia a kumadrona a kasapulan a maasikaso ije dispensary. muy bien. Makaamulatan da Pedrita kenidita. Okupado ni siya kiti ado na trabaho iti asyenda. Ah, senyor. Papanan nyo ka, day. Apay adidak matan ikuyukuyog iti pagnayaw. Saan na importante no saan nakaduwa ni siya ni Sika. Mas ado, ti maramidan ni Sika dito Villa. Ah, rinugyan nyo ka din ti nang pakali iti balitok, senyor. Anya ti kinuna ni Sika, Benito? Jay imbagayo naikali a balitok, senyor. Iso ka diti pakaaburidwan yaw, kat saan dakon nga iraman iti panagkali yaw. Diyantre ka, Benito! Senyor, apay nga agunget ka. Okay, Benito? Oray no ipakali ni Siak no may tudon te eksakto na pwesto. Importante ka di ni Sikay ti panagkali. Senyor. Agbilbilang ni Siak iti punto ni Sika, Benito. Saan na magustuhan ni Siak ti osisero na tao? Dispensaren dak, senyor. Nagdamagaklaan. Mapukaw ti kumpiyansa ni Siak no kasta ti jar ni Sika. Senyor. Aginanalang ni Siak iti 3 oras. At damat lapapanan ni Siak. Ayusan ni Stalyon. Pumanaw mo't laeng. Talagang samat adinan ikaskaso ni Lolita. Ay, kaasimat di asawa na. Edita, saan agagangay ti sikog ni Senyorita Lolita? Ha? Pagkunaam iti dayta. Napigsa ti pitik na. Kanda idumdumat ti kinadaras na adumakkel. Anya? Awan mo't nga binti kompleto a kasapulan dito lugar tayo. Tapno ma-examine iti husto ti sikog na. Adda ka di rumbang apagdalagan may papan iti kasasaad ni senyorita? Awan mo't kiti ti seryoso a problema iti kasasaad na. Gagangay iti agdadagsen ti panagkapsot na no agkurang iti sustansya. Katangay si katinapusgan ang mga iwan kankwana. Ibagak nga rod dagiti umno nga aramidam. Sige nga rod, aywanak ni senyorita Lolita. Aging gaadi ibilin ni senyor ti panagsardeng ko nga agpaay kadakwada. Ni Senyor Esteban, tidimtang. Wen, sinurot na kayo ditoy. Apay nga ta. Agsublingatan ti sigud a panangdungon ni Don Esteban kini Lolita. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo ana Pauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre! Tinapalabas, Kimmaro ti panagkapoy ti salunat ni Lolita, gapu iti panagsikog na. Gapu tawan ni Don Esteban, dalatan Pedrita ken Benito ti nakakamo. Insagana da dagiti kasapulan da itoy, ket impanda iti dispensary. Kabayatan na, makumikom ni Don Esteban iti asyenda. Kadwa na ti katalak na alakay, ket napanda iti turod. Ado ti plano ni Don Esteban nga ramidan, banag ang nakaragsakan ni Ama Josep.
Impadamag mattilakay kadagiti mannalon ti amin a napagsaritaan da kini Don Esteban. Binagbagan na matenda gitoy nga agbalinda kumaanapud no a katalunan, gaputag paimot la kadakwada ti amin. Itagagayem, at tuyin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Ni Senyor Esteban Pabintang. Wen, sinurot na kayo ditoy. Apay nga ta. Ay na, sapay kumaa, tamasyan matla ang iti asawa na. Kat umay na amuan ti kasasaad na. Urayan ta. Ha, nakarupangat. Dakas lakit di tigagara na ditoy. Urayan ta. Tapno maamuan ta no anya tigagara na. Imay ti asawak. Wan, senyorita. Ayan na nga rudan. Pimanaw matlaang, apaman ang nakasarita na ti doktor anang eksamen kan ka. Kasi, Amo ka madanagan matlaang iti may papankan ka. nasaya at launay no kasta. Masigurado, senyorita. Edita, kaya't kunti agawid. Ngam, kunadaan na saysaya at no dito'y kapailaang. Nasaya atan tiriknak. Kaya't kumatlang ti agyan ijabilya. Ad-ad ako mapuyak dito'y. Kasarita tangarod ni doktora. Wen, jak kayat ti agpaot dito'y. Talaga akayat kunti agawid. Awanan ti rason. Makaamon ti narsijay. Ison ti kinasarita ni Siak na manggatang iti amin a mairesita na agas na agpaay kini Lolita. Aging gana ipasngay ni iso ti sikog na. Senyor, Ket sikat imang kitay dita. Iso lang ti pagpayan ni Sika. Orayan niya na trabaho iti Villa. Awan pakasiknan ni Sika. ala, di pa'y kasla akla agaw awir iti ubing? Porke? Saan na kaya't ni Sika tinanamay na trabaho? Senyor, Noan niya tibilin ni Siak. Iso ti masurot idita. wan, senyor. Kat agyaman ako unay, tananam ay ti trabaho. Awan parikot, senyor. Naglaingan, agtugtugaw latan, di man la tumulong iti trabaho? Oy, apay, Pedrita. Kasla masiluan ta sungum ako mitkita iti ayan ni Edita ang nakatugaw iti hardin. Panagkunanan sakat may samatan a senyorita day tanga Edita Benito. Titsuranan, Apay, nakatugaw latan, nakasikawil, ako namlan asinon akanam ayan iti biyag. tanya ko materamiden na kat nakaturog samot ni senyorita iti kwarto na. Day tangarod, no awanan ti ipaaramid ni Lolita. Rumbang la tumulong mat iti trabaho iti Villa, tawan mo tendag itay babaunan. Magsasao ka, kasla saan ka babaunan. Di mo baliktadan ti sitwasyon. Ado na iti reklamong, Pedrita. Nagtrabaho ka kadilaan. Ad-adda masurunak a makakitkita ken ni Edita. Maditigas ta. Saan agaputa makitkita man nakatugaw ni Edita, kat ibagamon nga awan aramiden na. Agpay sumat, idinto tanagado ti matrabaho. Huston, Pedrita. Siya kung timang tulong ken ka kadagiti trabaho. Di mon pakasikuran ni Edita. Arreglado na, amigo. Nalpasan ti negosasyon ti amin na vaka na maipan iti asyenda. Muy bien, amigo Alfonso. Dakkel tinaitulong mo kanya kiti daytoy. Awanan yaman na dayta, amigo. Agsubalit to ni siya kiti ado na panangistorbok kinisika. Amigo,
Awan rumbang napakadanagan ni Sika. Anya ti Serbini data na agayam no saan ta nagtinulong. Sobra. Tinaramid mo, amigo. Negosyo ni siyak ti masiknan. Isu na masapol met na adda katokad tinaramid ni Sika. Anya ti kayat mo, amigo. Ipagamla. Bueno, amigo. Tangay agpilit ni Sika. Mapanday ti taberna. Ijay ti pagsaritaan ta, baya ti panaginom ta iti vino. Anya ti makuna ni Sika, amigo. Arreglado. Vamos! Mapantay ti taberna. Kat ni siyak ti gastos. Anya, nakasagana kaya aminan. Nasayat. Sigun ka ni Pepito. May deliver ang dagiti maramat a pagbakod. Imunan ni Pepito. Padaanan na dagiti truck nga ag-deliver. Mala, no awan ti maururan mapantayon. Ay, bagmat kat ataw ni Don Esteban Basta saysayaatan tayo lang ti agtrabaho. Patsa kadakkel to nga uminto ti masagrap tayo. Agbaligi ti amin ang negosyo arugyan na. Iswa, anusan tayo pailaan nga. Urayan tayo. Nagpintas na buyaen dagiti arban ti vaka di tababaho, Seb. Juan Senior, nagduduma ti kulay dagiti deliver da baka. Wow, ada nangisit, kanadamat labang. Pumarogan bumalasang ti kaaduan na kadakwada. Ay, ubing pa nga rod Kat ni matari pa ito iti gusto nabunas lakit di dagiti pataudin da nga orbon. Sigurado da ita. Kat nadaras to ti panagdakkel da. Nabaludbud to na dumakkel dagiti orbon, o Sep. Mang Benito, anya ti pakakumikuman ni senyor mo nga Esteban? Jak masigurado, tadi nakmatan ikoy-kuyog kadagiti papanan na. Dandani akon agpasngay. Ngam, di naklata ikaskaso. Nagdakkelan ta si kugmo, senyorita. Mano abulan daytan? 7. Niket, saan la amamin na madanon ti may kasyam abulan? Engem, nakadaktakkel. Amang nagkamali ka iti bilang, senyorita. Kaslas siyam abulan daytan Sa anak-anak kamali, Mang Benito. Mas dawak nga rod. Anay ko. Oh, apay. Abang pas ngay kan? Saan pa'y? Pangasim, tulungan nak. Kaya't ko taginan na. Sige. Asibayan ka aging kay ti kwartom. Agyaman nak, Mang Benito. Kanayo na kastoy. No aggaraw ti anak ko. Kasla nakapigpig sa atiro ti agdiso iti tiyan ko. Kaya't nasawan. Nasalun ato amaladaga ti ipas ngay mo. Wen siguro. Ala, ano sama? Sa nabale? Mabit lang nga urayan ti panagpas ngay mo. Kumusta ni Lolita, Edita? Nasalunat, senyor. Saan naliwayan ni Sika na si kaswen dagiti kasapulan ni Iso? Kaya't ni siyak na nasalon at ipas ngay ni Iso. Masiguradok dayta, senyor. Kas makita mat, nagdakkelan ti tiyan na. Saan ang mailibak adakkel ang maladagat ipas ngay na? Tila ang marigat, amangan no marigatan to amang ipas ngay. Amangan no marigatan nagpaiso. Adon tinakita ni siyak na masikog. Ngam, saan nakasitidayjay sikog ni Lolita? Sobra ti kadakkel na, senyor. Dandani di pa yan makapag na. Nagdagsan ka no. Senyor, di ka kumaagungot
Adalang saludsuda. Anya dayta? Kasla saan ka naragsak iti umadanin a panagpasngay ni senyorita. Di ka kadi magagaran a makakita iti agbalin nga anak yo. Depende dayta iti pasngay ni Lolita. Ha? Depende. Wan. Depende. Hala, saan namang singa ni Sika? Panawan na dito. Juan, senyor. Awan. Talaga, anatamnay ni Senyor Esteban may papaniti anak dake ni Senyorita Lolita. Agduwa-duwa talaga. No iso ti amaday jaywan no saan. Manang Pedrita, Anya ti ibagam, senyorita. aldaw laangan ti bilangag. Madanon ton ti petsa nga imbaga ti doktor a panagpasngay ko. Mabutang ka kadi? Ang mga no di mo kabaulan, tagpasngay? Diyan mo. Senyorita. Manang Pedrita, kayat ko asukunam ni mamang ko. Nabayagan adikam nagkitkita. Or-urayak day tangay bagam. Kayat ko ang makita kan makasarita ni mamang. Sakbay ti panaganak ko. Amangan kami no. No. Ikagsangit ah. Amangan no jak malasat ni patay iti panagpasngay ko. Anya, Diyos sama na nga asi. Anya dahitan nga ibagbagam. Awan makaibaga. Ngam dakas ti agparparik na kanyak. Iso apang nga asim ta sukunam to ni mamang. Wan, talaga ang mapanag ayan na. Ibagamon no anya pa iti ibilin mo. Awanan. Uray anya ti di mo maaramid. Basta maayabam ni mamang. Wan, di ka matanagan. Mapanak itamot lang. Alan Benito, naimbag no kadwada ka, tagkasakaitan adwa iti kabalyom. Nadardaras ta makadanon ijaayan ni Dunya Agusta. Jak mabalin nga ramaten ti anyaman diti Villa, ajak ipakadak ni Senyor Esteban. Iso nga ipakadak pa kinkwana. Anya? Anya dayta, Benito? Senyor, bilin ni Senyorita sukunin ni Pedrita ni mamang na. Ket dua kami kumamapan, tagkasakay kami iti kabalyo. Saan na trabaho ni Sika timang sukon iti no asino di tanang tao, Benito? Senyor, Sika lang timapan, Pedrita. Ado to Brian ni Benito di Villa. Uwan, senyor. ala, mapan kan Pedrita. Kunak tumat adinak iramraman dita trabaho. Ado ti trabaho at irumbang ama itantan. Nasaya tamo ni Sika dayta, Benito. Hala, mapan kan, Pedrita. Mapan ka na siksika. Oh! Oh! Ayabang ni Sika ti dua na kabalyero na pinusgan ni siyak na gwardya dito'y rancho, Joseph. Wan, senyor! Nadaras ti amin na trabaho dito asyenda. Kapota kompleto ti maaramat. Adumet ti obreros. Tadayta ti birbiroken dagiti labrador numalpasen ti panagrata. Kasapulan ni Suda ti sabali na panggetan. Kadayta. Nairingpas na dagos ti bakod ti rancho. Iso dagitan dagiti agaywan dito yung rancho. Sakayan nita kayo, dagiti kabalyo nita kayo. Wan, senyor! Agbati mat ni Sika ditoy, Ose. Urayan ni Sika ti panagsublimi. Wan, senyor. Papanan nyo ngay. Apay na damagan ni Sika, Ose? Dispensaram, senyor. Saan gaya mamay parbang ti panagdamag ko. Awan pakaseknan ti ore asino, no anya ti plano ni Siak nagdakiwas iti kabambantayan.
kan kabakiran dito Hacienda Gabriel. Iso na agulimak lang nida kayo. Dispensaran na ko, senyor. Ha? Vamos, caballeros! Ha! Ha! Ano ka kinunamat, binitaw? Kasta unay ti daras ko nga imay dito yung rancho. Ta, ipadama ko kini senyor ti kasasad ni senyorita Lolita. Ay na, ayan na kaday. Kadwa na dagiti dua gwardiya dito rancho. Nagsawardya iti bakir. Imbilin na nga gurayak lang ditoy. Hanya nga minti kasasad ti asawa na binito. Agpasikalan. Ha? Ngam di na kaya ti maipan iji dispensary. Kaya't mga asawan aganak ni Senyorita Lolita. Wan, ngam kasano da ito yan. Marigatan ni senyorita Lolita. Ay. Ngam urahin na kano ti asawa na. Ta iso ti agdesisyon may papan iti panaganak na. Anya! Anya ti mapasamak kini Lolita. Gagayem, di uliway na denggen ti tuloy tinubela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Uro con Sangre! El Uro con Sangre! Tinapalabas, nagtultuloy ti pan nakakumikom ni Don Esteban iti negosyo. Agraman ti panaggatang nakadagiti baka may bulos iti pinaaramid na rancho. Dalatan ti drita tinangas asikaso kini Lolita. Kabayatan ti panaglabas ti aldaw ken bulan. Nupay saan agagangay ti kasasad ni Lolita. Awan met ti masirayan adanag itilangan ni Don Esteban nga uray adda posibilidad na ngagpaggad ti biyag ni Lolita iti panagpasngay na. Iti may sangal daw a panangururay nila kay Usep iti panagsublida Don Esteban ang nagsawar iti kabakiran. Dinteng ni Benito amadandanagan. Impadamag na ngagpaspasikalan ni Lolita. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Ano ti kinunam binitaw? Aganakan ni Senyorita Lolita. Wan, ngam kasano da ito yan. Marigatan ni Senyorita Lolita. Ngam urayan na kano ti asawa na. Ta iso ti agdesisyon may papan iti panaganak na. Kasanumat deta ngay. Ni kano Senyor Esteban ti agdesisyon. Nurumbang maipan ijay ili wano saan. Kasano no di na mauray ni Senyor. Kat oras nan. Ay nga raod. Ay sus. Sapay kinunamot di kumadro na anasaysaya at numaipan ijay dispensary. Ay talaga. Sakit nakadakdakal diya si Kugna. Marigatan lakit de nga ganak. Ay kasanungatan. Ay tinasayaat. Uray kat napartak agtara ni Brutus. Surotam ida di takabakiran. Anya? Ay awan ano agururay la ditoy. Mawadyak lamon. Siyempre, didag subli ada agus. Tawan amuda apakasapulan kadakwada. Ay kasanungata. Ay alan. Mapankakitaan di takabakiran. Wanawanan ka, senyor. Talaga gayam. Naura igaman ti mapa. Saan na basta masarakan ti eksakto na pwesto ti may sabanag na naituloy. Pudno, Hacienda Gabriel tinailanad ditoy. Namarkaan ti tunggal paset tinaikor it amapa. Nainaghanan dagiti nagsasalo pangadalan. Dinumero tapay. Kaya't nasawan at nga takaratula ngay naramid iti dagiti nagkali. Kasanupay na makita ita dagito nakaratula.
kalpasan ti dandani 8 na dekada na napalabas. Narigat na ito'y. Agsoblin ni siya kiti nang ibatyan ni siya kiti kabalyo. Kulibra. Saan na agkaraw ni siya? Saan na basta tumukaw dayta no di malangrana? Saan nasaktan ni siya ni Sika? Umadayo ni Sika. Umadayo ni Sika. Naguyas mo't laing ni Madayo. Naskan na pamanawan ni Siak ditoy. Agsobli ni Siak iti ayan dagiti pinaguray ko na kabalyero di talong to ti rancho. Apay na bigla na nagbalo tirik na ni Siak. Italaeng na magagaran ni Siak na makakita iti anak ni Lolita. Matayaksan! Senyorita, pakiramdam ti pakinakam mo. Ipanda ka iti pueblo. Diyak kabalan. Ipatay ko na ito'y. Masapal nga agbyag ti anak ko. Senyorita, ipanda ka iti pueblo itamatang. At dandag iti tumulong iti panda ka itaray mo ichay. Sige, tulungan ka. Ti anak ko. Senyorita. Diyak kaya tamay surot kanyak mabilang. Tawan tigasat ko makalasat iti dayto apagad. At danda Senyor Esteban kan Benito. Simbang patdan. Nasayaan mo kasta. Ipanda kan iti pueblo, senyorita. Ay na. Sapay la kuma. Tamalasat ni Senyorita ti pagkat. Sapay di pay laam mo ni Senyora Agosta. Anya ka di, Pedrita. Itay ka pa'y lapag na apag na dita. Benito, Kas kala di makaanak apusa. idandanagak ni Senyorita Lolita. Natalgedan ti kasasad na. Intaray dan ijay ile. Ket ti pa'y kabarbaro akot siya ni Senyor tinangiluganan da. Ket ni Senyor amismo tinagmaniho. Napatagmot lagayam kenkwanan ni Senyorita. Wan na rod, kasta tinadlaw ko itay. Awan pagdanagamon, Pedrita. Natalged ni Senyorita. Taidjayan ayan dagiti doktor ti paganakan na. Saan da abay-bayan ijay? Diyos, ama na nga asi. Singin ti anak ni Senyorita. Atay ka. Naisimpa kayon. Naputad kon dagiti pusag yo. Nabalkot kayo umatan ka dagiti lampin. Imbag ta saan laam ay may sa tinaisaga na alampin itibag ana itugot diti klinika. Doa kayo matgayam. Ala, hustunan. Di kay agkuntis nga agsangit, naipaidda kayon iti kuna. Agabay kayon dito, iwan. Kumusta ka tan di Senyorita Lolita? Inyawat ad agos kanyak ti doktor dagito isingin. Apaman ana ipasngayda. Syaklatan tinangasikaso kadakwada ditoy. Ayan nga tamat di senyor. Di na nga taumay kitaan dagito'y anak da. Aywan,
Ammo na nga asingin ti impas ngay di Senyorita Lolita. Ammo na nga ta. Julia! Senyor. Anya di imbaga tinasabat ni Siak na babae? Duha ti impas ngay ni Lolita. Singin na lalaki? Wen, senyor. Ngam di kay naariwawa. Nakaturog da. Umay kayo diti kwarto nga ayanda. Impaidak idan iti kuna. Anyat itsura ni Isoda. Misti Isoda? Imalaki ni Siak? Senyor. Kitaan niyo lang taidan. Nakaturog na nga agpadpada, senyor. No! No puede! No puede na agbalin na negro agbalin na iho niyo! Negro ko layos. Negro! Napugot na parswa! Diyos ko, parswa. Kuna nakadagiti singin aputot na. No puede na siya ti padre dagita na anak ni Lolita! Pumanawan. Senyor! Por favor! Ado tinaskan adamagan mi kada kayo! Hindi na kun inkaskaso. Kasano na ito yan? Di na aklunan nga iso ti ama dagiti singin nga impas ngay ni Senyorita Lolita. Kasano na ito yan? Agyamanak, makariingan ni Senyorita Lolita. Senyorita, imbagta nakariingkan. Manang Pedrita. Nalasata mo ti pagkat. Ayan ti anak ko. Kasla tagdagainap kanyak ti amin. Singin ka di ti anak ko. Uwan, dua timpas ngay mo. Dua alalaki. Naglulungpo da. Agpaiso. Agyaman ak Diyos ko. Kaya't ko makita ida. Ay aywanan pa'y laang ni Julia. Yug na ida ditoy, apaman ang maayos na ida. Ti asawa ko nga na. Imay ka di dito'y dispensary. Kuwa, ibagak nga ta tinapasamak. Imay ka din ni Esteban. Wan, ngam nagawidan. Di naman na inuray ang nakariingak. Nakita nang dagiti anak mi asingin. Wan, nala, agina nakapay. Ang mga numakapadakas kan ka ti sao asao. Iso nga agina nakapay. Agpudnon ni si Kabinito. Anya ti ipudnok, senyor? Sino ti kamanana ni Lolita? Ibagam no asino tapatayan ni siya ura mismo! Senyor, didak kuntuan. Baklag. Sino ti kamanana ni Lolita? Sino? Diyak amo, senyor. Awan ti amo. Ingrato! Senyor. Senyor. Awan ti utang na naimbag na nakamnisika! Apay, nadiimbaga ni Sika tagpaiso! Senyor. Awanin ti kasapulan ni siya kadagiti kas kada kayo at traidor! Puro kayo indigno de kumpiyansa! Ingrato! Senyor. Ala, agbalkot ni da kayo nagasawa! Pumanaw ni da kayo dito'y bilya! Ay, senyor, pangasim, di na kami papanawan. Awan amo mi anak kurangan mi kada kayo. Kasan na kami, senyor. Tonto! Pumanaw ni Sika iti sangok, Benito. Awanan, ti kasapulan ni siya kada kayo!
Ala, da kayo pa lang ti agronday ti radyaw. Ureta saan kayo ang marigatan? Ada pagsakayan nyo kabalyo. Napandan da usong. Haragsak diti panagpayda kadwa kas para bantay kadagiti baka dito San Gabriel. Sanda marigatan. Kap-kap na kanda pa iti ganarda iti inaldaw. Kapsot na tao na. Tanay dandali jakon maun na ti. Tumang kunot tumakdera. Lumakay na tao na. Naglawat ti rancho. Marigatan da usong kan buncho. Amang likmut iti entero arancho iti agmalam. Ay, ni Senyor Esteban ti matanawagak manipod di aking babaturog. Ay na nagpardas ti panagpataray na iti kabalyo. Anyan di abak nang. Takas la kanayon na makilumlumba iti pinatarayan iti kabalyo. Uraya kundi daw ti amo mi. Josep! Senyor! Sumalog ni Sika! Oh, dahito'y ti dinero. Senyor, anya ti gagarak iti patad. Mapan kay jay pueblo. At tinasayat. Mangkita ni Sika iti baonem na ison ti mapan ni jay pueblo. Mapan ni jay merkado. Anya ti gatangan mi ngay, senyor. Amin nakasapulan ni siyak na taraon dito'y kasa diskanso. Ha? Agiyan ni siyak dito'y iti 7 días. Senyor. Kompletuan ni Sika ti ipagatang ni siyak nakasapulan iti komita. Ay, una, senyor. Mala, sumalugak nga rod. Nilangan sila nga anak ko te baon na kamapan makitsinda. Awan bilin ni senyor nga idianon ko dito'y bilya. Ngam di magasak lata binito. Ama o, sir. Ne, ay apa yan binito? Adya matdugol deta babati matam. Kas lalumboy. Ha! Asos! Lintagmat deta subil mo. Ay sus! Kas kamatlag subsubil a kabalyon ti kaposkol deta subil mo. Di kagsao iti jak magustuhan ta mga numalipatak akas la amakan. Uwan ah. Sana kung ngagsaw iti madi. Anya tinapasamakan ka. Nakabilak nga awang gapgapuna. Anya? Ay, Talagaan na ulpit ni Don Esteban. Kinabkabilnak. ay sus. Nasakit tinakam ko, Ama Osep. Saan anaing kalintigan ti naramid ti amo tayo? Anya ti aramiden ni Lolita, iti di panangaklon ni Don Esteban nga iso ti ama dagiti singin nga impas ngay na. Gagayem, di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Uno con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, Jan Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Uno con Sangre! El Uno con Sangre! Tinapalabas, immanugot metlang ni Lolita amapan iti ili, tapno maasikaso ti doktor iti panagpasngay na. Saan met anawatan ni Don Esteban tiriknana, idinamuan na ngagpasikalan ti asawa na. Napan metlang iti ili, tapno kitaan na timpasngay ni Lolita. Singin alalaki timpasngay daytoy, ket ni Julia a midwife tinangasikaso kadakwada. Dinteng ni Don Esteban, nagtaros iti kwarto ngayan dagiti singin.
Ngem anyan apungtot na, idinakita na tila nga dagiti maladaga. Imbaga na asahan nga iso ti ama dagiti singin, gapu itinakita na alangada. Pimmanaw ti don, adi naman lang kinumusta ti kasasaad ni Lolita. Napan iti Rancho, ket dita, adda nang ibaunan na kinilakay Usep, akatalik na. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Uro Kun Sangre! Talagaan na ulpit ni Don Esteban. Kinabkabil nak. Nasakit unay tinakam ko, Ama Josep. Jesus. Sana na yung kalintugan ter aramidin ti amo tayo. Ned, Binito. Pampanunutik ita ti aramidak. Ay, agparbang ka, Binito. Di ka agpaitura iti sakit tinakam mo. Iti kastoya kinarigat ti kasasaad tayo. Rabang tayo lang ti agan anus. Ay, apo. Nga uray matay tayo na mailupit-lupit. Saan na yung kalintugan dita? Ay, awan ti pagpilyan tayo, adaya. Aglablabos ni Don Esteban. Uray niya pa ti aramidin na Binito. Awan mabalin tayo, tawan mo't kabalan tayo nga aramidin, tapno labanan tayo. Saan to ang mapunas ti sakit tinakam ko iti inaramid na, Ama? Ay, kasta ti masaom ita. Kasaksakitan lao na tinakam mo. Gamamok. Agparbang kantumod lang ito nagbawon ti pungtot mo. Ay, talaga, kasta Binito. Dagiti anak ko. Nakaay-ay-ay ti kasasaad da. Tataltal likodan ti amada. Sumrek! Senyorita, at ni mamang mo. Ha? Lolita, iha? Mamang! Agyaman nagtaimay ka, mamang! Iha, naamo kasi ang kipas nga ito. Imaya ka dago sa pama na namak. Kasangsaktot ko lang itay parbangon, iha. Mamang, kitaan niyo dagiti singin nga po kuyo. Lalaki ka. Dagiti ako, panahustunan mo. Ay nagsabdang kayo nga sa anita. Ay naglulungpo ng agpaiso. Nagkasat kan Lolita, iha. Singin din pasnay mo. Mamang, daksang gasat Anya ti kinuna? daksang gasat kami kadagiti singin nga po kong. Iha, di ka agsarita iti kasto. Pudnomat Apay, anya ti panggapwam, amang ibagay ti kasta, iha Maria. Gaputa saan nga klunan ni Esteban. Nga iso ti ama dagito isingin nga impasngay ko. Anya, Di makkel ti pamati na. Nagtawad dagiti anak ko iti sabali a lalaki. Nia. Mamang, saan da nga imala iti amada? Unang paiso. Apay ngayon. Imalata iti morena ako di mo. Kan uray dagiti ako da. Saan da adinaw iti agong ni Esteban? Apay, mamang. Basol ko kadi. Nadida natawid tinanga ti amada. Iha, awan. Ano ti basol mo ti dayta? Pinapanood na dalos ti konsensya. Isa patak iti batog ko alangit. Awan dakas ngay naramid ko. Saan ko minulitan ti kasamiento mi iti asawa ko? Pilos, mamang. Sige, sige. Mamati akan ka, iha. Di ka nasakit. Hustunan. Nakakaasim at anak ko, Pedrita. Wan nga rod, senyora. Kat, ayan nga ni Esteban. Diyaka mo. Saan mi anasangputan dito Villa? Erik-erik na akti anak ko. Anya ti aramidin nyo ita?
Takas na tinaamuan nyo, senyora. Kaya't ko tulungan, nung mabalin yawit ko ni Jebalay. San matarumpang? Da kayon ate umay ditoy. Tapno maprotektaran nyo. Ang mga no kabilan tumanin ni senyor ti anak yo. Anya, kapkabilan na ni Lolita? Sigut mo't. Amoyo day tansan ka di. Idi saan pa'y anak si Kog? Uray pa'y idi masikugan. Kabilan na rata. Anya. Iso akasayatan no adda kayo ang makaimatang. Tapno matulungan nyo ti anak yo. Anya ti ko na ni Senyora Agusta. Masyan ka ni Senyorita Lolita. Anya nga iti maaramidan na. Huwag nga Rod. Di namat na denden na ni Senyorita Lolita. Iso di na madipinsaan ita. Babaan da gijay singin nga impas ngay ni Senyorita. Mabalin at alikodan ni Senyor Esteban ni Lolita no kayat na. Kaasimot, ano kasta ti maaramid? Amangan no papanawon na. No jay kinawan Apolos ti panagkakaarngida kada senyor ti pagibasaran. Mabalin na nga ibaga di naputot dagijay. Kaya nakdapay laeng Benito. Saan pa'y unay ang makita iti langada, no asin no at talaga ti immalaan ti ropada. Kastamot ti maris ti kudilda. Nakita kong dagijay singin. Uray kaya nakdapay laeng. Madlawan asaan da mistiso. Nalitom ti kudilda. Malagip ko day di ama ni Lolita. Di mo't napugot day di ama na? Wen, medyo pandek day di alakay adakkel ti tiyan na. Butsyog, ken saan nga iso tinapudaw? Talaga kit di an napugot wano nalitom ti kudil na. Patsyog nga iso ti immalaan dagi di anak ni Lolita. Day di ka no papang ni Senyorita Lolita ti malaan dagi jay singin manang Pedrita. Nakitak day di papang ni Senyorita Lolita. Di kasano? Ni Senyor Esteban ti pampanunota. Kuna ni manang Hulya akas taunay ti pungtot na. Idi na pan nakinita iti kwarto ang nakaistimaranda idi kaipas ngay da. Nakitak idi ni Senyor. Madlaw ang magagaran ang makakita iti impas ngay ni Lolita. Kastaunay ti daras na anangam mo. No sa dino ti ayan ti kaipas ngay nga anak da. Kasta? Ad-ad damanen ti gagar na, dinaamuan na asingin alalaki. Nailadawan iti rupa natin ay dumduma agagar. Sa bagay, kastamot ti ko na ni manang Hulya ako madrona. Ngam apaman anakita na dagiti maladaga iti kuna. Kunamlan kimat kano ananagsiit ti pungtot na. Di na kanun pinidwa at inanawan ti rupa dagiti singin. Pimanaw adagos. Talaga adi na maaklon nga iso tinagtaudan na. Idita. Tama nipod idin. Saan nan asinublian pa'y akinita ida. Aging ga ita. Ay, kaasimat ni Senyorita manang Pedrita. Madanaganak. Amang ano iti panagsubli ni Senyor Esteban dito Villa. Kat pagtalawan nantun dagiti agiina. Anya? Posible akas ta ti aramiden na. Ay, sasapo. Saan kumamot Nasaya at launay no makapanunot iti naimbag. Ngam no binalayanan ti demonyo ti ulo na. Jack Lamon. Agarap latan isika dito ituro di stalyon. Napintas dito ay napagpalabasan iti angin ta na presko. Aging gaita. Saan pa'y na mapagsusurot ni siya? Noan niya na plano, ti iwayat ni siya kadagijay anak ni Lolita. Ura imbagbaga ni siya kidi, nasabali na lalaki ti ama ti sikog ni Lolita.
Indaw dawat ni siya iti panunot ko. Nasapay ko mata makita ni siya ti ebidensya na siya ti padre ti pasngay na. O naikat ngatan naragragsak ni siya, tados ihos ti pasngay ni Lolita. Ngam. Impyerno ti lubong ni siya. Nabatad na nagtao diti sa bali na lalaki dagi jay na singin. Saan la na dayta? Awan puliti familia Gabriel na singin. Madatagal ti ulo ni siya kiti kastoy na mapaspasamang. Nila kayo set tinagakabalyo nagturong dito'y turot. Muy bien. Ada pangibawnan ni siya kiti dayta nakatalag iti rancho. Well, senyor, aramidak tayo bilin mo. Mapan ni Sika ijay Villa. Agpaliw ni Sika. Noan niya ita ti mapaspasama kay Jay. Hey, well, senyor. Iti dayta na kinalakay ni Sika. Nabali ama ko man ti pangibilangan ni siya kini Sika. Ket saanen na may parbeng na mandaran ni siya kini Sika. Ngam, pasensya. Ni senyor ba't rumbang laamandaran na katababaw rin nakita asin de Gabriel. Hindi kayo tiamok, senyor. Ay, alalala. Mapangarudan ni Sika ijay Villa. Kitain to ni Sika tila nga dagi jay singin. Amo ni siya. Nasaan ka namang balikog? Ket ibaganto ni Sika tagpaiso. Senyor. Kitain na naimbag ni Sika no adda tinawid dagi jay anak ni Lolita. Iti tsura ni siya. No, si Katiamada. Pati ka nagtatarda ka senyor. Di ka nagsaupay. Mapan kagit din iti pangibabaonan ni siya kini Sika. Well, senyor. Sa akong timakamo dito kabalyo, Ama Josep. Sumrag kalatan di tabilya. Sige nga, Rubinito. Ho. Kunaklano ni Senyor Esteban tinakakabalyo asumungad itay. Saan mo't gayam? Ho. Anya nga tatigagara ni Ama Josep. Kinunana nga imbaw ni Senyor Esteban. Apay nga ta? Ama Josep, agyaman ak no malaglagip na kami matlaang. Kunak no talaga at tinalikodan na kami kadagiti singin nga anak mi. Ay, nakaturog na ka di, senyorita. Wen, kas makita mat. Nakataltal nada kadagiti indayon da. Hey, pinayaramida matitisag kayo sa ngayon dayon. Ayo. Ni mamang pinagpaaramid kadagiti pasadya ako na. Ay, ipatpatag ni mamang mo dagiti apo ko na. Amoy Mang Josep. Nilaangan mamang timang patpatib ka iti pakinakam ko. Ay, natural ata iso ti inam. Kita ka man dagiti singin. Sige. Kitaan nyo lat ida, Ama. Mayat ti turog da. Podno analitam ti kodil da ito eh. Kan ay susdupap ti agong na. Sanya malaka ni Senyor Esteban. Ama. Nakakaasim at dagiti anak ko. Nakain-inosente da. Lakip di Aguray ta kita pwede ta maysa. Kasmut lang ti kasingin na. Anong saan nga dupap ti agong da ito eh. Napugot lang amin. Hey. Ama,
Nakol uli magkamatamang matmatmat kadag iti singin. Uwan, laslasinak ti itsura da. Ibagam kadimat, asaan an Esteban ti amada. Ha? Nasakit adenggan no kastamat ti ibagam ama. Ngam isa patak iti batog ko alangit. Ni Esteban lang ti inayat, kan nang ipaayak iti amin ko. Iso, awanan ti sa balipay. Iso ti ama dagitoy anak ko. Nagagatlaw na daytoy akalakiam. Masikugen dagiti singin ko nakabayan nakanayon nakadkaduwa ni iso na agarab dito'y kalitan. Paduen ni siyak daytoy napoli. Dakkel ti bagina. Ken nakanamnama dagiti pukal na. Natapda. Di da kayap ti masit kam. Ni Lolita. Kasano na paggatasan ni so dagiti si. Kasano makikita ni siya ti itsura ni iso namang saksaklot kadagiti na si. Senyor! Senyor! Hatagan. Abay, ayan tayo kabalyo ni Sika. Nagnagnan ni Sika na dimanon dito iturod. Iway kung dita sa dito ay kapag iniman dagiti baka. Ang bagi dito uminumpay. Bueno. O niya, nakita ni Sika J. Villa. Senyor. Makalawas ang dinapalabas. 7 días ita dinapalabas manipod na yanag dagiti singin. Uwan, senyor, kuangay. Agtagari na dagos ni Sika. Imalada ka di matlaang kinisyak. Ibaga nga ta nila kay Josep, tipudno ang nakita na alanga dagiti singin. Anya mataramidin ni Don Esteban. Gagayem, di uliwayan na denggen, tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uno con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. El Uno con Sangre! El Uno con Sangre! Tinapalabas. Inay-ay ni Lolita ti Bagina. Gapo iti di panang bigbig ni Don Esteban nga iso ti ama dagitimpas ngay na singin nga anak na. Bintang ni Doña Agosta nga ina ni Lolita, ket ison tinangandingay iti daytoy. Nagtalinayad ni Don Esteban iti rancho, ket nilatan la kay Josep akatalik na, ken dagiti gwardya ti kasarsarita na. Iti may sangal daw, binaon na nila kay Josep amapan iti villa, tapno kitaan na dagiti anak ni Lolita. Minirmira nga rod tilakay dagiti nakaturog iti indayon a maladaga. Napanagnagan na nga awan ti immalaki ni Don Esteban. Nagsubli adagos iti ayan ti Don. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uno con Sangre! Agtagarina dagos ni Sika. Immalada ka di matlang kinesyak. Sanda nga imalay ti kinatar mo, senyor. Talaga na traidora ni Lolita.
Para kanyak. Senyor, desti kawan ti tinawid ti langayo, pangikugnalan nyo at... Sinagdali ka! Senyor, Pumanawan ni si iti sango. Poston dayjay na naamwak. senyor, Pumanawan ni si iti sango. sige. Traidora ka, Lolita. Saan pa'y nagsubli ni Siak ni Jevilla? Panunutan na naimbang ni Siak. Noan niya teramida kadagijay na putot tinoasino dita. Nakamalala ni Lolita. Agsawar tamamat dito yung rancho, Brutus. Dimit ngaminin agsubli ni Senyor Esteban ni Jevilla. Di nakmeten malagip. Tsak pa'y kit di amon no anya ti trabaho. Awan met ijay ti mangmanduhan niya. Isuasugutin tan dito yung rancho. Tapaw da ito Arturo, tinatagyaran da ito rest house. At dalakit DJ ni Senyor. Hi! Hiya! Hiya! Anya ti kagara ni si Cabinito? Senyor, awan mo't ngaminin ti aramidak ije Villa. Ta awan kamot ije amang imandar no anya ti aramidak. Iso asino. Nuno! Senyor. Anya ti klasim na tao. Kaya rigan ni si Katilansa na di maipalok no di mamartilyo. Senyor. Bantayan ni si Kanilolita kanti kamalala na. Senyor. Makapungtot ni Dunya Agusta. Di naamuan na nga akusaran yun ni Senyorita Lolita anak ikamalala. Saan ka nung agpaiso dayjay? Saan na kaya't namangeg ni siya tibaga ni si Cabinito? Hala, agsubli ka ni Jevilla. Senyor, at dalaang kayat ko nga ibagakin ka. Amok mariribukan ka kadagiti singin nga impas ngay ni Senyorita. Porke? Anya tibaga ni si Cabinito? Senyor, nungay agpamarang ka na saya at ije Villa, may papankin ni Senyorita. Uray, saan mo aputot dagijay? Ti amo ti amin a tao ket putot mo. Agbalin ka adakas iti imatang dagiti tao makaam-am mo kada kayo. No agtultuloy ti panang papapas mo kini Senyorita. Sakit di kan agaw-awid ije Villa. Benito. Por favor, senyor. Denggem dagiti ibagak. Ura italaang. Patsek ang maamiris mong tumatlaang. Malalala. Ituloy ni Sika. Siyempre, agparang paikit di asikati nakugtaran ije mismo abalay mo. Saan aya, senyor? Agasam day ta? Imbis nga agid idda ka itinalok nang kun natalgad a kwartaw. Saan na? Taaddakan dito yung rancho. Ang mga no katrepay kid din ang naaramid babaen ti kawayan ti pagid-iddam dito yung senyor. Hustumat dagiti imbagbaga ni si Cabinito. Talaga nga husto, senyor. Naglaingan ni Senyorita Lolita, tagasla isulaangan ti akin kukwa iti asyenda, gaputa di da kayo meten makita ije Villa. Ala, dagijay laeng, senyor. Sapay ko ma, tamaamiris mo, ti kayat ko nga ipasimudaag.
Kat mauray da ka nga agsubli ijay Villa. Tilar aramidem, Benito. Nay, di nakbabalawan. Ta sana dakas tinaramid ko. Una, yung amangan no kagura na ka ni senyor. Ay, di nakto kagura. No maamiris na lakit di. Tipagsayaatan dagi dyan nga imbaga. Ay, sa bagay. At dabain kon itibagik no dagduma. Tapay, Mike. Una, tawan mo't unay tiar aramida kon di Villa. Ay, sos. Rumbang aya nga agpanunot ka itikas ta, Pedrita. Apay kit din adyak panunutan day ta. Ay, agyaman ka kit di, Ta di ka unay mabambanog. Adda sumbungad ang nakakabalyaw. Amangan no. Ni Senyor Esteban! Ay, wan. Iso day ta. Mailasin ko ni Stalyon. Dito ka pa lang, Senyor! Senyor! Imbagtagdakan! Senyor! Ala, isirek mo iti kwadra ni Stalyon, Benito. Wan, Senyor! Umay ka ni Stalyon. At daijay ti mistisakas mo. Ay, kaslada na o nagapampanunutin ni Senyor, Anya nga tati naknakan na ta nagsublimit laengan. Naamiris na nga ta dagiti imbagak. Agsubliadagos ni si Kaditayan ko, Benito. At pagsaritaan ta. Uwan, Senyor. Umay ka ni Stalyon. Ipan kan iti kwadram. Ay, anya nga tati ibagana. Husto ka di matlaeng ti planok, Benito? Anya ti may bagam. Mayat, Senyor. Amangan no pasablog la dayta. Ne, saan, Senyor? Talaga napintas ti napanunot yaw. Total, aga naktupay ni Senyorita. Pasarunuan nyo adagos iti agbalin nga ading dagijay asinging. Siguradaw. Awan taon ti sabali ang makapuli kini Senyorita. Noosan lang asika, Senyor. Ta siyempre, bantayan minto iti husto. Husto akade, Senyor? Pinanpanunod ko na talaga dagita yung bagam, Benito. Iso, nadan plano ni siya. Anya ti planom, Senyor? Mamuan tulatan ni Sika. Namo kasi bangpet ka, iho. Muy bien, mamang. Ada kayo gayam. Si iho? Imayak tapno asistirak ti kasapulan ti anak ko na nagpasngay. Awan day tay siyak nga inana mismo ti mangkita iti kasapulan na. Muy bien, mamang. Talaga amoy bien, iho. Gaputa, di mo matgayam ilalaanan ti esposa, iho. Kinasaritan nita kayo, ti anak iyo? Awan duma na iti ubing, abasit. Anag paaraya ti inana. Gaputa binaybayab. Anya? Nasakit nga awatat kas may sangaina. Nga iti tiyempo o kasapulan na ti andingay, kat awan ka nga asawa na iti danana. Ado takkel makagapo. Ti ka di papabasol mo anak ikamalala. Iho, nagsapsapata ni Lolita. Awan ka no ti kinapudno ti akusasyon mo. Mama, problema mi nagasawa daytoy. Awan karbengan nyo makibiyang no awan na ited nga otoridad yo. Ania? Dagayo, tinana. Siyag met ti asawa ni Iso. Mawatak ti rin nayo. Nga mulitak.
asawak ni Lolita. Imbag ta simbang putem ni senyor. Wen, uray kastuyak lang, at damot gayang bilag ti sao kini senyor. Anya, di ka man Benito. Agpasumat Napan ko kinasarita, iso ang nagawid matlaeng. Talaga? Tiyan, ma'am, napanak iti purok dagiti mannalon itay bigat. Kat ijay mo ti imbagam apapanam. Apay, napanam nga ron. Napanak ijay rancho. Nakita ijay ni senyor amay-may-mayang. Kat idikwan. Siyempre, adak nga ro din ijay. Di nagsarsarita kami. Uray iso ti amok nga binagbagaak. Kat sigurado meten a pinampanunot na ti aramiden na. Anya nga min ti aramiden na. Urayan talaeng, Pedrita. Imbagak ngamin nga uray pamaranglaeng ti panangipakita na anapatagmek dagiti agiinaken ko ana. Kalpasan na? Siyempre, padakkelin na dagiti asingin, tagbalindan to ababaunen ni senyor. Anya? Imbagam ti kasta? Wen, makamumutin ano aramiden na ti imbaga. Dangay at dakamat, Pedrita. Sikala ko man timangkita ka ni Lolita. Adamat ni Edita, nga iso tinapusgan, senyora. Uray pay. Amom, kas lang amin saan na mapagtalakan da ijay nga Edita. Anya? Pagkunaamat, senyora? Kas la kanayon na kumuskos silap. Ha? Ni senyora mat. Ay nasaan na ka bang rabrabak, Pedrita? Senyora. Iswakas to'y timakunak. Si putam dayjay a babae. Apay? Ang mga nudangran na dagiti apok. Siyempre, sana ka na yun ti kaanda ti inada iti danada. Wan anya. Di tayo mo na niya ti plano ni Esteban na nagsublin to ti Villa. Ang mga nudakas mo ti panggapnan kadagiti apukok. Ala, di kay madanagan. Si putak ni Edita. Salak nibam dagijay asingin, Pedrita. Di ka madanagan. At danto na balor nga isakot ko kan ka. Kopinan na nasayat ni Siak da ito'y mapa na insangpet ni Siak manipod di Espanya. Nakalanad dito iti palimod ti kinabagnang na inkali iti dagiti nagkauna na tattao. Nanangsakop kadagiti natataba na daga ti Pilipinas. Dagiti nagkauna na tattao na nagisangpet iti alahas na pasig na oro. Kat inkali datap no saan na agawan ti sapali. Nalabit. Saan pa'y napanawen ita na parang sapol iti dayjay. Ado pa'y ti umununan aramidan ni Siak na pangsiguraduhan iti pagbaknangan. Numaysagan ako nito gusto ti rancho. Ken merogin ti pagbalinan ni Siak na plantasyon iti unas dito asyenda. Pabirok konton kini amigo Alfonso. Daytay amigo na treasure hunter. Dayjay ton ti kadwa ni Siak na mangkali ti balitok. Esteban. Adda kayo pa'y matlagayam. Kung naglano na agawid kayo. Agawid nga magsubli ako. Adda kada kayo dayta. Aguray ka. Anya day taalupot, Esteban? Lampin saman. Anya nalamping? Napatay da ito yung lupot. Anya? Katukad da ito'y
Tibiyag dagiti impas ngayon ni Lolita. Nadyaga mo no asino tinakal-alana. Aniya. Ha? Amo ka dinawatan ni Sika ti kayat nasa wenjen pagak. Uray mapukaw dagijay singin na anak ni Lolita. Basta saan ang mapukaw daytoy iti pangidulina. Aniya. Sige, mamang. Agsublin ni Siak ijay kwarto. Benito, Oh, anyat ka buteng mau. Takas tao na iti pardas mo nga umay dito ayan ka. nangag ko ti imbaga ni Senyor ka ni Madam Augusta. Anya? Apay? Anyat imbagbaga na? Adda kinupin na alupot akas lamapa. Napatpatag kanupay dayjay. Ngam dagijay singin nga anak ni Senyorita Lolita. Anya? Anya ti plano ni Don Esteban para kadagiti singin nga anak daki ni Lolita at di naaklunin. Gagayem, di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo ana Pauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. El Uro con Sangre! El Uro con Sangre! Pinabalabas. Ad-adda na dagdagan ti dakes nga ilom ni Don Esteban kini Lolita. Idimbaga nila kay Josep tinakita na alanga dagiti singin nga impas nga daytoy. Kinunana saan pa'y nga agsubli ti Villa, ngem dinteng ni Benito iti rancho. Kinasarita ni Benito ti Don. Adu ti imbagbagana, ket bitaan na amiris ni Don Esteban abiddot ti papanaw na iti Villa, gapula kadagiti anak ni Lolita. Nagsubli nga rod ti Don iti Villa, ket bita, nagsarita da kini Doña Augusta katugangan na. Imparik na ti Doña ti sakit tinakam na iti aramidan ni Don Esteban iti anak na. Nakita ni Doña Augusta tinakupin alupot. Impagarop na alampin, ngem ad-ad-dalagat nga roden anasair. Idimbaga ni Don Esteban akatukad ti biyag dagiti singin tinasau alupot. Itagagayem, at tuyen tituloy tinobela tayo ana Pauluan. El Uro con Sangre! Apay, Pedrita. Adda kinupin ni Senyor Esteban alupot akas lamapa. Imbaga na anapatpatag kanupay dayjay, ngam ti biyag dagiti singin nga anak ni Senyorita Lolita. Ya? Anya nga ta dayjay, Benito? Gusto jay kunam. Mapaday jay. Anya mapa? Akin mapa? Mapati kinabaknang dito'y Hacienda Gabriel. Anya? Masiguradok aday jay mapati makaitudo. No sa dino tinakaikalyan ti kinabaknang nga ingkali idi dagiti hapon. Agpaiso ka di dayta? Ay sus, saan asao-saulaang ti may papan kadagi jay agamang anaikali. Ado tinaikali agamang dito'y pagilyan tayo idi panawan ti gubat. Ha? Masiguradok, Pedrita. Mapati kinabaknang jay nakitam. Nagsakitan ti ar-aramiden kanyak ti asawak. Oray ni mamangkat sinair na pa yan. Syaklat ako man ti pasakitan nga. Adinan iraman pa'y ni mamang. Nakariing ti maisang anak ko. Itulod ko ti indayon na. Anak, maturog ka pa'y ha?
Kalkalpasyo lang nga nagsuso. Maturog ka pa yun. Agyaman ka. Nagsardang matlang agsangit. Wen gayam. Kasano nga ta? Awan pa'y latnagan dagiti anak ko. Diyak pa'y pinanaganan ida. Gaputa inururay ko ti asawa. Ngam. Awan sa talaga ti amor na kadagiti anak ko. Taapay kat tinapay laing may kinita ida ditoy. Anya nga nga agpaiso ti ipanagan ko kadagiti anak ko. Ha? Mi esposo. Gracias. Anda ka matlaangan. Kumusta ni Sikan? Kastoy. Kumusta ti salon at ni Sika? Napigsa ako. Muy bien. Mi esposo. Kita ang dagiti singin nga anak ta. Por favor. Patyan na kuma. Agsob-soblin ti sigod na kinairmosa ni Sika. Lipatan ni Sika. Ti akosar ni siya. Ki falso, ki verdadero. Saanan na panunutan pa ni Sika. Mi esposo. Basta ti panunutan ni Sika. Sikalata ti esposa ni siya. Sikalata ti reyna dito'y Villa Gabriel. Mi esposa. Kailiw una yan ni siya ni Sika. Mi esposa. Mi esposo. Por favor. Mi esposo. Anya taramida mon. Dito'y. May ni Sika dito'y katre. Kasapulan ni siya ni Sika, mi esposa. Saan? Saan pa nga ito, mi esposo? Saan? Dagiti anak ko, nakariingdan. Dito'y ka. Saan? Saan pa yung mabalinti kayo mo ang mapasamak, mi esposo? Saan pa nga ito? No pwede. Di kagpaidam. Ni siya ti esposo ni Sika. Saan? Saan pa? Por favor, por favor. No pwede. Saan? Sus, apo. Anya nga tanti mapaspasamak kadagiti singin. Simrak dita kwartuda ni Senyor Esteban. Nangko akas na agsubsub ang dakin ni Senyorita Lolita itay. Naariwawa da. Ngam, naulimat damatan. Kat dagiti matan singin timang mga kong agsangsangit. Ay susapo, agkontestan nga agsangit. Apay nga'y abaybay andang agsangsangit dagiti singin. Oy, Pedrita. Anyat ar-aramidon dita. Danggam ama ng Pedrita. Agsangsangit dagiti singit?
Kas naagap apa itay da Senyor Esteban kan Senyorita Lolita. Ah, simrak dita ni senyor? Wan, kas lagap apa da itay. Ngam naulimak damutan. Kat simublat matan dagiti singin nga agsangsangit. Ha? Ay, por Diyos. Apay manang Pedrita. Kwa. Adalakit din napatag nga aramitan da. No di maam mo, di mo damagan kanyak. Pumanaw ka dita. Ha? Di mo pa kasi kuran no agsang sangit man dagiti anak da. Taadda dapat iti ayanda. Makaamo da pay laang. Wan! Masurunak yan ni manang Pedrita. No agsasao, kasla iso ti amo. Hustunan, anak ko, Wen. Di ka agsangitan. Hustunan. Sumartang kayo na. Hustunan, tayo pa nagsangit iyo. Mabisinda nga ta, Lolita. Pagkatasan na ni Sika, dagita. Awanan. Awanan ti panagayat na kanyang. Awanan ti sigod ang kinatunguna. Kasla rin na mas nakunti asawa. Oh! Kasi kasuhan ni Sika, dagita. Makatitilingan ti sangit da. Wen, hindi mo pa kadanagan ita. Gusto na anak ko, Wen. Di kayag sangitan. Sumartan kayo, Wen. Benito, Anyamanen, Pedrita. dakas sa atalagan. Ti anyamanan. Simmangpat ngagpayso ni senyor. Ngam di nalatapagan ano dagiti singin. Makibiyang ka man hen. Masyanak nga rod ka dagiti akiina. Tinapatag simmang peten ni senyor. Ammom no anya ti atapak nga inaramit na. Anya tinaramid na. Kwa, pinilit na ni senyorita. Pinilit nga? Pinilit na si Kamot. Nasken aya nga ibalikas ko no anya ti pinilit na nga inaramid ka ni senyorita. Kat, anya ti dakas na nga kat asawa naman. Uray asawa na, kasaan arumbang. Inaayop ti kasjay. Ay, sos, Pedrita. Saan man aday tati pampanunutem? Naulpit ni senyor. Naulpit nga agayat. Ngam adda nga rod maramidam, alaman? Sa bagay. Ammom, Pedrita, ti kapat gan itan, ket adda tapay laeng dito Villa Gabriel. May atibiyag ta dito yan. Iso adikan makibiyang iti anyaman a makitkitam. Tamangan no isupay ti pakaik-ikkatan ta ditoy. Edita, Senyor? Aday paramid yo kanyak, senyor? manon ti edad ni Sika? Ha? Dandani nagsira iti numero iti kalendaryo, senyor. Oh, ket awan ka diti plano ni Sika na makiasawa? Ala ni senyor, tila damdamagan na. Napintas ni Sika, Edita. Ha? Ay, sasabo. Purpurngan nakmat to. Awan ka di pa itinobyo ni Sika? Awan pa'y, senyor. Sayang ka. Napintas ni Sika. Rumbeng na mapadasanan ni Sika. No kasano, tirig na ti adda ni esposo. Ala, senyor, di aprusan ti rupa. Saan pa'y gayam na mo ni Sika? Noan niya ti sabor, ti dulce de amor.
Senyor, aday paramid ni senyorita kanyak. Padigusan mi kanon dagiti singin. Descanso, Edita. Senyor, Ayusan ni Sika, tibagi ni Sika. Adan to ibaga ni siya, inton madaunon ti noche. Bueno, agtrabaho ni Sika. Nakaturog gaya man dagiti anak ko. Impaidam mo't idan kadagita indayon da. Uwan, senyorita. Oh, apay akas nervyos ka. Iko, awan, senyorita. Kasla, ada kabutan mo. Ha? Awan. Sige, senyorita. Labaak dagiti nagsukatan dagiti singin na nagdigos. Apay akas dyan ni Edita. Itaman pa'y nga awan gaganay gayan na. Sa kasla mabutbutan. Apay nga ta. Pedrita, Senyor, ayan ni Benito. adda dita likod, senyor. Asikaswan na kano ti hardin dita ayan ti swimming pool. Muy bien. Kanoan niya kano ti kunayo? Dalusan mi ti swimming pool. Tapno mabalin manin a paglangoyan. Nabayag ngamin adi na usar, kandi na dalusan. Isuan narugit ita ti danom na. Oh, muy bien, muy bien. Ipagani si kini Benito, tamangayabi ti katuana. Ikatanda ti danom kat sukatanda. Kaya't ko nalimpia agwa ti swimming pool. One, senyor. Benito, Oh, isardeng mo pa'y laday ta. apayaya. Inka kano agayab iti kadwam nga agtrabaho. Dalusan nyo ti swimming pool. Sukatam kano ti danumnan. Kaya't ni senyor ti aglangoy manindita. Anya? Alan ang mga no agungat. Inka ijay away, mangayab ka kadagiti awan ar aramiden da alalaki ijay, ta isuda ti kadwam. Oh, sige. Hanggang apay no si kanti mapan ijay away. Iso pa'y ti matrabahok ditaw. Anya? Wen, si kanti mapan bakit? Ituloy ko aparaspasan dagitaw. Kitnay, nagsamak dito yay. Pedrita, Mausip, da kayo ti masabat ko, nasayat man. umayak ko may jibilya. Apay, kasla madandanagan kayo man. Sos, dakas tinapasama kay di rabi, di ranso. Anya tinapasama? Ay, mapanak kay jibilya. Ay, ada ni senyor ijay. Adda, apay ngamin. Ado tinaaga baba kay di rabi. Anya? Ay, sige tayo nakibaga ka ni senyor. Masapo lamang mo na dagos tinapasamak. Kibarbaridad! Asino dagiti nagkakab? Sa mga amo senyor. Anya tinararami dagiti kabalyero nagbambantay jay? Uray dagiti kabalyero apinos ganyong agbantay. Kat nagpukaw da senyor. Ke? Awin senyor. Napukaw mo dagiti dua kabalyero. Anya ti aramiden ni Don Esteban iti pan nakatakaw dagiti baka iti rancho. Anya met ti plano na kadagiti singin nga impas ngay ni Lolita. Gagayem, di liwayan na denggen ti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, June Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!